En la Dorseland 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sonic Art Perfume. Kapper ku Rupre na Napa. Green Mental Gel is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Mental Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Mental Gel. Jur zeta di coco. Produceerd zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Jur zeta di coco. Jur zeta di coco. Waar het idee van Orea Candles afkomstig is, ik wou altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Orea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zal willen. Bo ke pa bo, bo famia i bo amigunan mustra nan mihó vershon tur dia? Hasi bo pedido pa bo produktonan tropikal via iToko. iToko ta e spesialista online den produktonan antiyano, latinoamerikano i merikano. Serka iToko bo ta haña bo yerba, bibida, snacks, produktonan pa entre otro bo kabei, bo produktonan pa limpiesa di kas i hopi mas! Ademas di ekselente servisio di iToko, nos ta atendé tur yamada i mensahe. Nos ta paketá bo merkansia ku dedikashon i ta sòru pa bo hañ'é na tempu te na bo kas. Asina bo no tin no di sali den awaseru ku friu. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen i Toko ta entregá tur kaminda. E sabor di nos islanan ABC i Isla Riba den un klik te na bo kas. Bo gusta hasi kompra ora bo ta na kas? P'esei i Toko t'ei e tienda online ku bo por konfia. Wil je ook tijdens de vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's vanaf 55,99? Dat kan in onze studio in Roosendaal of thuis verzorgd bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Bel ons 06 41 90 51 68. Ik zie je zo. Shono tur, bonochi, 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 welkom, welkom. Danki, danki pa bosnan tur ku tei awe nochi, Icha, Nair, Florencia, Esther, Mari mi dushi, pushi miau. Bosnan tur, bonochi, bonochi. Welkom, shonan, mi tin notisia pa boso. Mi a palabrá ku Dòkter René Martina ku um, despues di un ora ku programa ta bezig, ku nos bai na nos reclameblok, ora bin bek, bosnan sinti bosnan liber di yama mi Anto si bosan tin preguntanan ku bosnan kier sa enkuanto bosnan salú òf pa un hende, whatever, sinti bo liber, hasiele anto René lo kontestá. Bon, min ta warda, min ta wanta bosnan mas, kòrda shonnan, Orea Candle, aha, mira aki, bos aki tole dushi, anto esaki ta di kòfi, so Nair sa ku mi gusta kòfi. Awèl, wenter ta bai drenta, nos tin ku tene nos mes kayente den kas. Buska bo orea candle seka Nair Jansen. Ai, heerlijk! Anto ta falta pa botanica? Kòrda, otro siman ta dia di San Miguel pa tur e fanátikonan fiel fiel di San Miguel. Pasa na botanica pa bo busca bo bela. Anto winter ta drenta shonan. Zete coco di Jurs, de echte zete coco, ban pa bai. Sigur sigur. Seca Jurs bo ta haña e echte zeta di coco. Mira aki, wak aki. Esaki ta e original zeta di coco di Jurs zeta di coco. Shete euro pa un boter asina aki. Bestel pasobra Winter, nos mester keda zetá zetá. Eso. Laga nos ban kuminsá shona, sigur sigur. Anto um, Ren, uh, Dr. René Martina ta sintá ei, ta warda pa drenta pa nos ban kuminsá riba malesanan bou di nos hendenan koló skur. Nunka mi bida mi ta ta sa ku esei tambe tin. Awel laga nos ban skucha kiko Dòkter René Martina tin pa splika nos awe nochi. Dòkter René, Bon dia, bai bon ku tardi. Bon nochi, bon nochi, seka nos aki Bon nochi, bon nochi. Saludos pa tur hende. I mi ta contento cu e programa aki ta traha riba e koki pasobra asina ki hendenan ta bin. konosé nan mes, nan ta bin den bo desaroyo, bo ta sa mas bien kiko puntra bo dòkter etcetera, kiko papia kuné etcetera. Anto no laga nan met een kluisje en het riet sturen ku manda bo abo sa ta stress ta kiko ta torno. Pasobra hopi bia tin kosnan ku ta pasando pero si e dòkter no ta konsiente di unda buska bo no ta hañ'é nunka. No. No, anto nos nos a kustumbrá ama anto nos a kustumbrá ora bo bai dòkter nan ta na bo un alternativa. Nan ta na bo algu pa bo kura, pa bo sa bo plan un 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 kompa plan di aanpak e loke bo ta sinti. Nan ta na bo un alternativa, un kos masha simpel. Ah, bo tin doló, bebe paracetamol. Hallo, algu ta duna bo doló. Bo kurpa ta duna bo un señal. Esei ta Korekto. doló. Mi Korekto. bo bebe paracetamol, mi mes ke bebe paracetamol, ku tur e konsekuensia, ku tur e porkarianan ku paracetamol tin den dje. Pero mi ke sa ta dikon mi tin e doló. Ya. Pasobra e problema ta ku si bo no sa e orígen di e doló, bo no por trat'el. Anto o doló ta manera un alarma. Bo tin manera un refineria a pega un kandela, e alarma ta e pita. Esei ta e doló. Anto bo ta paga ora bo usa kos pa p'e doló, bo ta kon paga e alarma, laga e kandela sigui kima. Dus ta p'esei ta sosodé tambe ku hendenan ta birando apesar di e avansenan di medisina, hende birando mas malu, hendenan no ta komprondé nan malesa. Anto, Rita, mi sa ku e hendenan ku ta skucha, televidentes, oyentes, skuchadores, ma e hendenan ku ta skucha, kinan ta? Televidentes, oyentes, skuchadores, Nan ta de todo, televidente, skuchador, pasobra ya ta digital, ke men nan ta mira, nan ta skucha. Ok, digitaleños, e kos, e kos ku nos tin ku realisá ta ku pa bo sana bo mester pas i trankilidat. I si bo no ta komprondé kiko bo kurpa ta pasando aden, bo ta keda den un tenshon i den un hansha, anto esei ta evitá òf stroba sanamentu. Una bes ku bo komprondé ki bo malesa ta, ongeacht, independiente di e konsekuensianan, pero bo a komprondé, ya ta na bo un sierto trankilidat, pasobra bo ta komprondé. Anto esei ta parti di sanashon pa komprondé kiko ta pasando ku bo i asta bo bisa dikon bo ta haña sierto kos, pasobra no malesa nos ta mira e hopi bia komo algo físiko, pero nos ta lubidá ke por ta algo tambe mental, emoshonal i te asta, te asta spiritual. Korekto. Sigur, Te sigur. asta spiritual. Porque Sigur, manera kos ta p'esei ta importante tambe pa bon of meditashon of orashon de orashon depende kon bo ke yam'é of kon bo ta mir'é pero esei ta kosnan tambe ku ta yuda trese e pas i trankilidat i sin pas i trankilidat hasta la vista no hay sanashon. Bo no ta sana si bo no ta trankilo. Bo ta keda den stress, anto esei ta stroba bo e e haña bo pas i trankilidat i ta stroba bo di sana. Ta kos masha masha importante, pas mental. Yes. Sí, awe nos a kere papia riba e kos ei. Ke me koi malesanan ku ta manifestá bou di hende kolo skur òf hende di otro rasa. Kono un kos nos tin komprendé promé ku tur kos ku ta eigenlijk ta tres rasa tin. Un tin mas o tres tin. Tin pretu, blanku i gel. E tresnan ei. Tur e sobranan ta mixtures of ke bo yama pone kaminda nan a brua. Bo mester manera mi koló aki mes, bo mira aki e koló. E mengelmoesnan. Sí, e koló beige aki e no ta eksistí originalmente. Ta ora ku e hende blankunan a bai na Latino Amerika, Karibe, anto nan a mengua etsetera, laga yen yu atras, bo a haña e koló aki, e koló beige. Dus esei ta un mesklatura, un mix di eigenlijk loke a pasa. Dus e tres rasanan ei ta haña ku dependiendo unda nan tabata biba, ku e kurpa ta adaptá. Want e kos no ta mas overleving van de sterkste, ku ta esun mas fuerte ta sobrebibí, sino esun ku ta adaptá. Anto esei ta, nos por bai wak bèk na Darwin, pero anyway, esei ta algu otro ku bo ta mira. Dus esun ku tin e kapasidat pa adaptá ta sobrebibí. Oke, originalmente nan ta bisa ta un tipo di hende so ta tin hende kolo skur na Afrika. Na un dado momento mi ta kere Afrika a manera yena of ta tin sierto kos, e hendenan aki a move bai ariba, bai den norte di Europa, kaminda tabata friu, kaminda tabata tin menos solo, kaminda tabata tin si friu, menos solo, ya, otro tipo di vegetashon. Dus, pa nan a keda sobrebibí, e kurpa humano mester a adaptá. I e koki no tabata un kuestion di dies aña. E tabata un kuestion di miliunen jaren, di miliunes di añas pa e programashon genétiko kambia. E koki no ta pasa un, dos, tres. Ta miyones di años ta pasa bai. Anto bo ta mira sierto kos te ainda den e programashon aki. Por ehemplo, si bo wak e hendenan ku ta di Afrika i di e sur, ta hendenan ku bo ta haña ménos sparmentu bou di nan. Si bo bai e norte, paisnan mas riba, bo ta mira hende ta spar mas lihé. Dikon? Pasobra ora bo ta den winter, bo tin ku spar, bo ta sierto kos un banda pa ora, òf den zomer bo tin ku spar pa ora winter bini bo tin e reserva. Correcto. I bo ta mira esei tambe te ainda den e komportashon genétiko den nos programashon ku ya por ta aki tambe na Kòrsou kennan tabata spar ménos lihé, tabata gasta tur kos manera e drenta i e spar mentaliteit no tabata tei. Dus nos programashon genétiko, programashon genétiko laga mi splika e kos kon mi ta bai pasobra si no mi ta haña mi mes kos ku otro hende ta papia anto bo ta pone mi ta ki ta ken ai ke men. Programashon genétiko nos tin ku mira komo e siguiente, nos tin un programashon ku ta kontené tur informashon den e un núkleo di mi pasadonan, di mi persona, etcetera, di mi mayornan, di tur e liña ku ta bin adelanto riba dje. Entonces e programashon genétiko ei kada bia e ta wòrdu pasá pa e segundo generashon. Entonces ban bisa ora dos hende haña un yu, e ta haña e programashon genétiko tantu di e mama komo di e tata. Dus tur e informashon ei ta wardá den un celkern, anto e ora ei ta dependé tambe e ora ei di e surroundings, di e ambiente ku nan ta yama e parti epigenétiko, kiko ta pasa alrededor di bo ku sierto kos ta manifestá si òf no. Dus kada bia ku nos reprokiá òf prokreá òf ta kon yama ei? Traha un yu. Reprokreá, si. Bo, awor mi ke men, e loke bo ta bisa, Dòkter René, ke men e DNA, tòg? Sí. Okay. Sí, e DNA ta carga tur e programacion ei, etcétera. Dus ta p'esei bo por haña cu un yu na un dado momento por parce su abuelo, e por parce su abuela, etcétera. Bo por haña hasta cu un malesa cu a manifesta tanto generacion prome ta bolbe manifesta bek pasobra e tabata den e programacion genetico. Dus anto esei nan ta bisa cu algo ta hereditario, pero tin mas pa e ta hereditario pa bo hañele mester tin circumstancianan cu ta activa e problema ei. Bon, si nos con malesa manera cancer, nan ta bisa tur hende tin kankercellen den nan, den nan curpa. Dus nan ta bisa bo si e ta hereditario. Pero loke ta bin importante seca ta mester tin factornan ku ta bai pone ku e sèlnan di kanser ei ta bai aktivá. Dus mester tin un òf otro algu sosodé den e kurpa pa e aktivá. Dus por ta sea ku bo ta huma, sea lokal ku bo ta kome, òf sea sea kambionan hormonal, sea kímikonan ta bini den kurpa, sea tenshon ku bo ta biba biba kuné, ta pone ku e sèlnan maligno ta aktivá i ta bai kousa e formashon di kanser. Awor, un manera pa neutralisá e sèlnan aki awendia ta loke ta hopi hende awendia ta e koko nan ta yama e diet ei. Keme diet ei? Esun ku tur hende ta bebe tantu dia pa ta keda sin kome. Keto diet? E keto diet? No, sí, keto ta parte dje, pero e restriccion di cuminda, dus bo ta time restricted, dus bo ta come cierto horario, bo ta wanta cierto horario pa bo come. Pasobra kico ta pasa, despues di diesshete ora, sí, fasting, e fasting, despues di diesshete ora cu bo tin sin come, e curpa, e celnan den e curpa ta cuminsa elimina e celnan malo. Okay. Okay. Awo, sí, bon, dank, danki Nair. Ayuno intermitente. Thanks, thanks, thanks. Bo t'ei, bo t'ei, bo t'ei, bo ta bij. Sí, e ayuno intermitente ta pone ku bo kurpa ta bai eliminá tóksiko. Awo, ken ta keda sin kome diesshete ora? Nos tur ta kome. Nos ta bai drumi ocho ora, nos ta lanta mainta promé koko nos tin hasta desayuná. Dus esei ta e e parti ku ban bisa ku e kos ku un hende mes por hasi. Pero pa bin bèk riba e rasa, desaroyo di rasanan, bo a haña dus bo ta tin e rasa blanko ku esunnan pretu ku a bai Europa ku un dado momento despues di miyones di años a kambia. Bo ta tin esunnan ku a keda den Afrika i bo ta tin esunnan asiátiko. Dus e tres rasa, pretu, blanko, gel. Awor pa bo por keda sobrebibí un kaminda, bo tin ku adaptá. Awor nos ta mira kiko ta tin den Afrika ku bo no ta mira den norte, malaria. Dus malaria. Awor e kos ta ku si un hende tin sickle cell òf ta portador di sickle cell òf tin talasemia, otro deviashonnan den e glóbulonan di sanger kòrá ku bo ta mira solamente serka nos aki, e no ta haña malaria. Anto malaria ku te awe te ainda nan no tin un remedi na drechi pa malaria, dus malaria ta mata tur hende na un dado momento. Dus eksepto esunnan ku a adeptá i ku nan sanger a bira di tal forma ku e sangura no tabata interesá den nan mas. Esaki ta un proseso ku bo no ta mira serka hende blanku. El a kria un immuunsysteem. Korekto. Dus e desaroyo di e kambio den e struktura di e sanger ta pone ku nos ta bira immuun, òf ku sierto hende, depende kiko nan tine, ta bira immuun pa, por ehemplo, malaria. Anto esei tabata nesesario pa nan por a sobrebibí. Okay? Dus e kambio di unda bo ta, ta pone ku bo kurpa ta adaptá na e sirkunstansia pa bo por sobrebibí. Dus no ta un kuestion di ta fuerte, pero ta un kuestion di adaptá. Dus i un di e konan adaptashonnan ku a tuma lugá ta e adaptashon den e sanger humano, sí, den e sanger, e kaminda ku bo ta haña ku e rode bloedcellennan, e glóbulonan di sanger kòrá ta cambia, tin un cierto cantidad cu no tin e forma cu nan mester tin. Ok, ban bisa un globulo di sanger cora, e mester ta rondo, ban bisa den e forma di e mokete aki, den un forma di un mokete. Ora cu bo tin sickle cell of thalassemia of otro variacionnan, e sa e globulo cora tin manera e forma aki. Dus e no ta un mokete, pero e tin e forma aki. Ke men cu e sanger ey ta waardeloos. Apesar di ta protehá bo kontra malaria, bon, te ainda ku nos sa, e no tin un balor apropiá pasobra loke ta pasa ku e tipo di sanger ei, e no por hasi e trabou di loke un glóbulo di sanger kòrá rondó normal ta hasi. Dus bo ta haña ku Ban bisa si bo tin, si bo mira e glóbulonan di sanger kòrá, bo mira nan komo trahadó òf soldá, ban bisa bo tin shen soldá na bo disposishon pa hasi sierto trabou. Awor, si tin variashon den e sanger, bo ta haña ku en bes di tin shen, bo por ta bo tin ochenta, por ta bo tin sinkuenta, por ta bo tin sesenta di e trahadónan ku bo tin normal, pero nan tin ku hasi e trabou di shen hende sí. Anto un kos prinsipal ku e sanger humano ta hasi ta e transportashon di tur kos den e kurpa, entre otro tambe oksígeno. Awor e kos ta ku sin oksígeno, zuurstof, bo no tin bida. Ke men e sanger no por transportá sufisiente oksígeno pa henter e kurpa, pa tur kaminda pa nan por hasi nan trabou, pa e kurpa, e sèlnan por hasi nan trabou i funshoná debidamente. Dus kiko ta pasa e ora ei? Bo ta kuminsá desaroyá sierto malesa, pasobra bo no tin sufisiente oksígeno. Bo ta haña dus e sèlnan no por produsí, regenerá manera nan tin ku regenerá, òf manera bo ke mi e konosé ami atrobe, prokreá. E celnan no por procrear, reproducir nan mes debidamente. Dus bo ta haña ora ku bo a bisa ku bo tin 60 trahadó ku mester hasi trabou di e shen ei, di shen, den e 60 nan e mes nan bo ta haña ku tin dies òf binti ta mèldu ziek. Dus ante ora ei anto woko prinsipal ta bin bo ta bai desaroyá sierto malesa debí na e deviashon den bo sanger aki. Un kos ku nos ta mira hopi serka muchanan ku tin sickle cell òf ku por ta portador di sickle cell òf ku tin otro tipo di deviashon den sangernan, ku na un dado momento ora nan ta krese, nan ta yòn, nan ta haña doló den tur nan skarnirnan i den nan múskulonan. Anto ki nos a hasi? Nos yama nan groeipijnen. Ah, sí. Nos yama nan groeipijnen, pasobra e mucha tin doló tur ora. Ma caramba, nos mester a realisá ku kon e no ta groeipijnen. Dikon e mucha ta haña groeipijnen anto otro no? Pasobra e sanger ta desviá. Dus ya kaba einan ku un mucha ta haña groeipijnen, apesar di ku e no tin otro síntomanan partikular, ya ta un señal. Pero ta unda nan sali ke groeipijnen ei? Ta unda nan sali? Pasobra ta net durante ku nan ta krese nan ta hel. Dus nos yama e groeipijnen. So nos no ta tin otro imaginashon por a maginá kiko ta. Por dus na Hulanda por a e groeipijnen ei pasobra aki banda nos no tin un palabra pa otro pa groeipijnen. I na Santo Domingo por ehemplo unda e dòkternan ta lanta ke tipo di konan aki nan no ta mir'é komo groeipijnen pero nan ta realisá di prinsipio kiko e ta ku Ta e deviashon den sanger ta kousa dolónan pasobra no tin sufisiente oksígeno ta yega pa alimentá e múskulonan, pa alimentá e skarnirnan. Oke, dus nos ta papia di sickle cell. Sickle cell ta un tipo di malesa kaminda e glóbulo di sanger kòrá tin un otro forma. E tin un otro forma, dus e no ta hasi, e no tin e mesun funshon, e no por hasi e mesun funshon ku un glóbulo di sanger kòrá ku tin un otro forma tin así. Anto den esei bo tin tambe diferente variashonnan, aunke nan ta te, si bo tin, ban bisa ora un hende tin sickle cell, e por tin tambe sierto grada, graduashon di sickle cell. Por ta ban bisa sickle cell ta ora bo tin 60% di bo glóbulonan kòrá ta wèk af, pero hende por tin 10% tambe, por tin 20%. Anto tin otro tiponan di malesa ku nan, di e sanger ku nan a yama talasemia, Talasemia, si, esei ta un malesa tambe ku bo ta mir'é den sur di Europa, den Afrika bo ta ainda, den Afrika i den na Asia tambe bo ta hañ'el. Dus atrobe bo ta mira bou di e rasanan, si nos keda papia di rasa un rato, e tres rasanan, bou di esun pretu i esun gel, ta e nan ta manifestá pasobra nan a lanta den un sirkunstansia ke pa nan por a sigui biba e kurpa mester a adaptá. Anto nos ta mira dus ku konsekuente di esei hopi malesa por desaroyá. Oke, nos ta kòrda ku ora un hende ban bisa ta biba na Afrika, bo tin solo, bo tin un temperatura plasentero, bo tin fruta i sierto kos disponibel ku bo por kome inmediatamente. Ok. Ora nan a bai norte, no ta tin solo, dus nan mester a bira blanku, e kabei mester a bira kabei liso òf kabei kabei las, i a hasta kambia di koló pasobra e no mester protehá bo kontra e solo. Dus loke nan no sa ta ku krus haar, e kabei ku nos tin aki nan tin un funshon ku e ta ménos penetrable pa e rayonan di solo. Dus e ta protehá e sistema. Bo manera anto lòs di esei pa mi bisa ora mi ta kore den bush bush bo tras etcetera mi ta pega den e matanan etcetera. Ami si ta keda pegá. Abo si ta keda pegá, korekto. Korekto. Ah, no ta p'esei ora nan bai na servisio militar eigenlijk bo no por bai ku kabei largu ku tur e tipo di kos ei. Korekto. I nos ta mira hopi mix tambe ku a bin e rasanan ke a bai interkambiá. Dus ban bisa bo ta haña un mucha ku ta lanta na Hulanda por ta e tin e tata ta yu Kòrsou, e mama ta makamba, e ta un yu Kòrsou kòrá. Dus ke mucha ta bo ta mira na dje ke ta ke ta un mix, mezcla. Bo manda e pasobra mi su hende di mi koló mi ku e koló beige aki ku bo mester traha un yu ku hende blanku, por ta yu yu bo ta bai mira hepa ta un un hende di tal koló ku por tin sierto malesa. Entonces ki ta pasa? E mucha ta bai dòkter, un señora mi ta mira a bisa ku el a stòp di straight, mi ta kontento di tende ku e pasobra e straightmento ei ta un problema. E straightmento ei ta sosodé ku kímikonan etcetera, anto e ta pone ku e kímikonan ei ta afektá bo i ta pone ku despues ora bo bira grandi bo ta pèrdè, bo por pèrdè kasi hopi kabei, bo ta pèrdè ora ei bo tin ku usa Kende kabeinan, kabei falso, kabei kiko, etcetera. Dus ta importante pa nos straight i loke nos tin ku komprondé ta ku esaki ta nos kabei. Bon manera nos tin moda di hasi ta manehá kuné, siña baloris'é pasobra esaki ta bo. Pero e kos ta ku henter e mundu di beyesa ta programá nos na un sierto manera, anto si bo wak hendenan grandi mes den ku di kolo skur, manera Oprah Winfrey, Beyoncé, Michael Jackson, tur e hendenan tabata straight kabei òf kambia e kos di kabei, pero esei tabata nos ídolonan i lokual ku nos ta mira. Hablando, por ehempel, di Michael Jackson, ku hasta bo nan ta bisa ku el a kambia koló, pero por ta tambe ku el a tin un malesa, un manera ku yama vitiligo, kaminda bo ta haña ku e e kuero ta kambia di koló, dus ta un malesa outoinmunológiko kaminda e kurpa ta ataka su mes i e ta destruí e sèlnan ku ta protehá e kontra solo. Dus un dado momento ku tin vitiligo mester tene kidao ora e bai den solo pasobra e ta kima mas lihe pasobra e tin menos pigment anto e por kima mas lihe. Dus un dado momento e malesa hay un nomber vitiligo dus kaminda ku bo ta haña ku e pigmentnan ta wòrdu destruí dus esei a bira e malesa. Pero e malesa tin un achtergrond. Anto einan bo mester na e achtergrond ei bo tin ku yega pa bo por kombatí e malesa. Ok, nos a mira e rasanan kon a desaroyá i kon e kurpa mester a adaptá pa nos sobrebibí, anto dus e kurpa mester a adaptá e ora ei. Tin, bo ta mira tin diferente kenmerkennan ku no ta nesesariamente tin di aber ku rasa, pero por ehempel si bo ku un pais manera Irland, bo ta mira tin masha hopi hende blanku kasi doorzichtig i kabei kòrá. Un kos spesifikamente ku bo ta mira na Irland i tambe den sierto área di Inglatera. Dus tambe ya, mi sa presis kon e kos ei a bai kon na e desaroyo ei ta, pero asina bo ta haña dus ku e kenmerkennan ei, pasobra mi konosé sierto persona ku ta di Irlanda, nan mayornan tabata di Irlanda, pero nan mes ta biba na Hulanda etcetera, nan a adaptá, ku te ainda ta nase kabei kòrá kòrá. Kòrá kòrá, anto tin ora ku bo kasa ku un kòrá tambe ta pió atrobe. Entonces ta mas eh, sigur ku bo ta. René, sorry. Aki nan Vivian Lucia. Vivian, mua, konta. Kiko ta e solushon pa e malesa di vitiligo? Sí, vitiligo dus ta un E malesa vitiligo aki no ta esun di kaminda bo ta bisa pigmentverlies of te bo ke men? Ah, ok. Ok. Vitiligo ta bini bo ta e pigment verlies no solamente pero ku bo ta destrui e pigmentnan anto bo ta bira un dado momento blanco un blanco inatural mes pasobra bo ta si bo ta bira un blanco inatural etcetera anto bo no ta soporta dus vitiligo ta wòrdu konsiderá tambe un auto-immuunziekte auto-immuunziekte ta un malesa auto ta kaminda ta referí na bo mes ku e kurpa mes ta destrui e kurpa dus e sistema inmunológiko ta ataká e kurpa mes. Anto esaki ta un kos ku bo ta mira ku ta sosodé den tur e tipo di malesnan outoinmunológiko, reuma, etcetera, artritis, SLA, MS. amiloidosis, MS, etcetera. Dus ta kaminda e kurpa ta bai destruí e kurpa mes. Anto kiko ta bira e problema? Nos no ta bai wak kon el a desaroyá yega, pero nos ta wak e proseso. Nos ta mira, ah, tin un autoimmune disease, malesa autoinmunológiko, ban para e proseso ei. Anto p'esei bo no ta sana di e malesa ei, pasobra nos ta para e proseso, anto a lo largo bo tin ku e ta sigui drecha. Pero p'e bek na vitiligo, dus pa e bo bai solushoná e vitiligo, bo tin bai wak kiko tin tras di e vitiligo, i en bèrdat e por ta un problema den e sanger, e por ta un problema tambe di di nos ta mira hopi bia parásito, tambe ta bo ta mira hopi sekende ku tin vitiligo ku tambe ta ataká e sistema inmunológiko. Hablando di papiando di parásito, Ami sa di bo Rita, pero ami na mi edat aki m'a lanta mucho ku kada seis luna nos tabata haña kopa bichi, nos tabata haña kopa etcetera. Awendia nan no se pone mas. E magnesia, e magnesia, bo ta kòrda? Oh! Anto Ami tambe ta sa. esun, esun zeti bakiou. Sí, korekto. No, ami ta sa ku ta dje dje tempu ei. Male koita sua. No! Dus pero e kos ta ta tin un motibu pakiko nan tabata hasié. Awendia un mucha ta haña bichi ta haña sierto keho mi ta bira bo tin e dòkter mi ta kere dòkter tin hopi dòkter anto ku no ta ni ta kai ariba ku ta bichi. Por manera anto ora pasobra toevallig mi ta tin un kaso resien di un mucha ku a bira hopi malu ku nan a hib'é dòkter di kas òf e ta den wikènt mi sa huisarts post nan a mand'é hospital etcetera pero nan no por a sali afó kiko tabata e problema. Pero manera mi a mira e mucha, anto e momento ku el a bira malu, ta nèt tambe luna yen, anto ora tambe bichi ta bira mas aktivo. Entonces a dun'é un kopa bichi i den un dos tres dia tur e dolónan a kita. Awor e kos ei tin di haber tambe, dus dor ku mi sa i mi a lanta e tempu ei mes tambe, bo sa e proseso di bichinan. Pero si uno no a lanta e tempu ei. Ta keda nan esaki ta bichi. Aunke tin remedi ku pa bichi awendia ku bo ta kumpra fásilmente na botika sin resèpt mes. Dus vitiligo ta importante pa wak kiko tin tras di e kos ei. Dus den medisina holístiko, bo ta un hende ku tin vitiligo, bo ta bai wak tur e kosnan ku no ta klòp den e kurpa, tur e kosnan ku ta fout, tur e frekuensianan ku ta flout ku por kondusí na vitiligo. Bon, na Cuba nan ta tin un solushon pa e kos ei. Pero esei segun mi tabata crema y un poco nan ta usa etcetera. Mi ta corda precies si nan a haña e razon eigenlijk patras di e vitiligo, pero nan tabatin un terapia hopi hopi efectivo pa e vitiligo en general. Ok, back na e rasanan, pigment etcetera, ke tipo di konan ei. Dus nos ta mira tin diferente problema den e sanger ku e hendenan dus di Color ta haña ku bo no ta mira esei kende blanku. Ok. Awor bo tin ku kòrda un kos, ora nos bai sali djaki di Kòrsou bai, nos ta bai Hulanda bai studia, tòg? Nos no ta haña nos konfrontá ku e kos ei. Pasobra ta hende blanku e medisina ta basá riba dje, dus bo no ta haña bo ku nan sa ku ah tal i tal kos bo tin ku bai wak tal i tal kos. Bo manera dus anto esei ta pone ku hopi bia, i mi a traha basta aña na Hulanda i mi a mira e masha hopi mes, ku mi ta bisa ta imposibel ku un hende por yega na edat di sinkuenta aña ku ora e bin serka mi pa e bin sa e ora ei ku e ta portadó di sikkelcel òf ku e tin un afwijking den su sanger. Tampoko ku mester sa fe chikitu bon awendia nan ta purba kontraarestá esei dor ku muchanan ta haña un hielprik pa sa mesora e nivel di e sanger etcetera si bo ta tin sikkelcel etcetera pero nan no ta wak sufisiente deviashon pa esei. Dus esei ta un kos ku bo no ta fe chikí bo tin ku deskubrí pasobra bo ta pasa durante henter bo proseso di bida bo ta mira ku bo ta haña sierto dolónan bo ta manifestá ku sierto kos nan ta pasa asina simpel of no dje importante ei, ku nos ta duna ah, ta groeipijn, pasobra e mucha ta krese. Pasobra ora ora e stoi krese ta pasa. Pasobra ora ku tal kaminda, ora bo haña e promé regla, e ta pasa. Pasobra ora e regla a bin tantu tempu, e tal kos ta pasa. Tal kos ta pasa pasobra tin e kambio ku ta tuma lugá den e kurpa ku ta pone ku tal kos ta pasa, meskos ku e kambio ta tuma lugá despues di años ku ta pone ku sierto kos ta aktivá. Ok. René, aki nana Esther ta puntra dokter dikon e vitiligo ta kuminsá semper meestal na man? Ok, ta asina ku e kurpa humano ta un kon masha bon programá mes i bo ta mira e kaminda e kurason ta, mayoria malesa ta kuminsá mas leu posibel di e kurason pasobra e kurpa ta wanta e proseso ei. Dus bo ta mira tambe ku artritis, reuma, tur e tipikonan, urinezuur etcetera, tur ta kuminsá na e ekstremidades, dus na man, na pia etcetera. Dus nan ta kuminsá mas leu for di e sentro kaminda e kurason ta Pasobra henter e kurpa den program den su ta basá ariba den medisina chines, nan ta bisa pa vigilá, pa protehá e kurason. Ta p'esei bo ta haña ku e vitiligo, reuma, artritis, tur e kuenta kuminsá hobia na e man òf e ta kuminsá hobia pafó na e kurpa, dus e promé rant ku ta e kueru, segun anto segun e ta avansá e ta bai mas paden e ora ei. Dus e kurpa ta kue e tóksikonan i tene nan mas leu posibel di e sentro, dus ta p'esei e ta kuminsá na man i na pia etcetera. Pasobra e kurpa ta pensa tambe, ok, si mi kuminsá kuné leu, mi tene einan, mi ta kue un forsa, anto ora mi bai eliminé atrobe. Pasobra asina e kurpa ta funshoná, algu bo ta haña algu, E ta bai pa atak'é, i si e no por atak'é, e ta want'é un kaminda, par'é un kaminda pa e haña forsa pa e bolbe bai atrobe bai atak'é, etcetera. I ta p'esei bo ta haña tambe ku un tumor tambe e kurpa ta buska modo di enkapsul'é pa protegé, pa tené un kaminda huntu pa e no afektá e kurpa den su totalidat. Dus kiko ta pasa? E ta fastioso persona, pero ya e ta asina ku na momento ku tin ora un hende bai hasi un biopt, ku nan bai saka un pida di un kon ta bisa di e tehido pa studi'el, bo ta penetrá e tumor eigenlijk, anto eigenlijk bo ta habri un kaminda ku e ya e kanser, e sèlnan maligno por sali for di e sistema. E ta poko fastioso pasobra ya nan tin ora nan mester hasi un biòp pa sa kiko ta kiko, pero hopi bia esei mes por kondusí tambe na ku bo ta yuda plama foral malesanan manera kanser. Pero mi ke ta kouteloso den bisa ku nan ki pasobra ya tin hende ta nan tin ku hasi e biopte etcetera anto tin ora nan ta bai bo mes sa den medisina ku bo bisa ku bo no ke hasi algo ta kla bo manera bo ta hasi bai segun mi reglanan si no legu mai bai bo manera esei ta por fastioso pero i esei ta importante pa e pashèntnan bira mondig pa bo papia i puntra i diskutí etcetera. Anto bon tin ora mi no sa ni si sigur si dòkternan tin e tempu pa hasi e kosnan ei, ku hopi bia ta sosodé ku ya ta un par di minüt tin. Sí, René, akinan, akinan na Hulanda bo ta haña dies minüt, anto ora bo traha bo afsprak e e asistente a puntra bo ta pasi kiko bo ke afsprak. Awor ora bo ta seka dòkter, si bo ta bini pa bo pia, Anto ku bo bisa um, dokter, um, tende, mi ta ripará algu tambe na mi brasa, anto e ta bisa bo, bo tin ku traha un afspraak nobo. Pasobra Ja. ta pa pia ba bin, no pa brasa. Tambe. Ke me, mi ta e kos inkreibel ku en bèrdat ta op lopende baan, manera nan ta bisa e kos aki ta bai. Sí, e kos fastioso ta tambe ku nos tin ku kòrda un kos, manera nos a mira awor ei ku e vitiligo ta kuminsá na man, na pia, etsetera, ku ora bo bai pa e man òf e pia, e no ta un parti di e kurpa ku no ta pertenesé na e kurpa, e ta un indikashon di kiko por ta pasando den e kurpa, e ta kuminsá, ban bisa bai un koma den urinezuur. Ok, hende bisa bo, ok, bo ta haña doló na e pia, bo ta bai pa e pia, bo ta haña un remedi pa e urinezuur. Pero e urinezuur bo ta haña pasobra dor ku e igra, por ehempel, no ta kapas pa digerí proteina debidamente, e no por eliminá e tóksikonan e ora i e ta pasa e problema e ora pa e nir. E nir no por elimin'é debidamente. Ke e nir ta hasi? E kurpa ta hasi e deposit'é den sierto parti di e kurpa. Entonces bo ta un problema dje pia. Anto einan ta caminda bo bisa medicina ta faya dor cu nan ta perde bista di e totalidad. Wende pasobra e totalidad nos tin cu wak. Ta mesun cos manera dolor di cabes. Ora bo hay un dolor di cabes no ta necesariamente den e cabes e problema ta. Tenzij cu tin ora cu bo tin tumor of algo na cabes. Pero en general bo a bisa cu bo tin un problema cu galblaas ku bo ta haña doló di kabes. Bo tin un problema otro kaminda ku bo ta haña doló di kabes. I nos ta mira tambe hopi a den e sistema hormonal, ora segun e hormonanan ta varia ku sierto momento e doló di kabes ta lanta. Awor si bo haña algu pa e doló di kabes, bo no a solushoná e problema ku tin tras di e doló di kabes. Bo a solushoná kisas e doló di kabes, pero bo ta haña ora ku despues di tempu e doló ta bin bèk mas fuerte atrobe. Onde, dus esei ta e konan ku tin ku pasa. Ok, nos ta bai bèk un rato na e DNA. Dus nos ta mira ku e DNA ta e informashon ku bo ta karga den un sélula. Tur informashon di bo mayornan, tur informashon di bo ansestronan ta den e informashon den e e e DNA ei. Antes ei ta wòrdu pasá kada bia e ta wòrdu pasá pa un hende etsetera. Ok, mi ta mira por ehempel nan ta bisa nan ke tin amiloidoise amiloidoise doze ku ta un kaminda ku bo ta Ku no tin kura p'e. Korekto. Dus ta un malesa ku nan no a haña kura p'e ainda pasobra nan sa kiko ta okashon'el. Nos ta mira si seka e malesa aki bo ta haña un build up di sierto proteinanan den e órgano. Anto asina bo tende e palabra proteina bo tin ku pensa riba igra. Pasobra e igra ta involukrá den e eliminashon di e yama e proteinanan. Pero Dus e, e e, e, ah, maar René, e enfermedad aki ta como voor solamente seca nos hende color oscurnan? Paso e ta bisa hende blanconan tambe ta haña esaki of no? Seca nos e ta kom voor mas tanto, pero esaki no ta uno debidamente cu ta echt un cuestion di hende color oscurso, pero mi ta kere door di nos sanger, bo ta mira masha poco mes seca hende blanco casi. Dus seca nos, bo ta bisa eigenlijk nos ta hacié di nos e ora ei. Anto e tin di haber cu e E igra ku tin ku eliminá e e proteinanan, e igra ku ta warda e sanger, dus e sanger ku ta wòrdu yená, wardá den e igra. Dus e hendenan ku e tipo di e afwijking aki ku ta un auto-immuunziekte, bo ta mira hopi bia tin afwijkingen den e sanger. Awor, anemia, sanger abou, e por ta diferente kos. Sí, okay. Bloedarmoede. Eh, anemia ta bloedarmoede, toch? Sí, sí. Wanneer bo bloedarmoede, op zeker bloedarmoede, bo tin bij wa kiko. ta pone ku bo tin bloedarmoede. Mi ke men e bloedarmoede por ta sea B12, heru òf foliumzuur. Anto e por ta tambe un kombinashon di nan tres. E por ta tambe ku e anemia ta enserá dus ku bo tin tur eseinan bon, pero ku bo tin un deviashon den bo glóbulonan di sanger kòrá. Los como ne bo, nos ta mira e sanger, glóbulo di sanger ku mester ta rondó pa e por karga e oksígeno, bo ta haña un parti di e sanger ku no ta no tin e forma ei, dus no por karga sufisiente oksígeno, dus esei tambe ta un forma di anemia. Anto hopi bia bo no ta mir'é dor di wak e B12 so, e hero òf e foliumzuur, pero bo ta mir'é dor di bai wak e struktura di e hemoglobina, dus e rode bloedcellennan, e eritrociten, sorry, bo por bai wak tambe den e eritrociten, dus e globulonan di sanger kòrá, si nan tin sufisiente konsentrashon di hero den nan. Pasobra bo ta mira tin un gran parti di e globulonan di sanger kòrá, ora nan no tin e forma adekuá, nan no ta kontené hero. Nan no ta transport'el. Dus anemia, helaas, hopi ans ta for wak djis e B, e B12 hero, etcetera, pero mester por wak tur e parti structural di e sanger, anto esei ta algo cu no ta sosode facil. Sí. Dus e tin un cu yama hemoglobinopatie, Pas un HB elektroforese kaminda bo ta bai wak eigenlijk e strukturanan di e globulonan di sanger kòrá. Antes ei ya, si no tin niun motibu pa pensa riba, ta kere ku e kos ei ta masha poko nan ta tèst e mes. Nana, René, Icha ta bisa un pregunta, hoge bezinking, ontstekingswaarde te hoort bij donkere mensen? Kiko dòkter por konta di hoge bezinking? Si ta un ontstekingswaarde òf ta muchu haltu pa desaroyá bira kanser? I kiko por hasi pa baha e ontstekingswaarde? Aki nan ya mi ta kuminsá e nervio kaba. Pasobra en general ta asina bezinking, nos tur a siña, dòkternan a siña ta e bezinking ta pasobra bo tin ontsteking. Pero, bo por kohe buki di literatura di test di sanger, bo ta ripará ku bo si e bezinking por ta un indikashon ku bo tin anemia, ku bo tin sang un òf otro tipo di forma di sanger abou, esei tambe ta pone e bezinking subi. Dus nos ta keda kere ku e bezinking ta e ontsteking so, pero e tin di aber ku e sanger tambe. Anto e ora ei Hasta la vista. Nunca bo ta cura di e bezinking, e ta keda halto, pasobra nos ta keda trat'é como un ontsteking. Dus importante ora den tin bezinking halto, bo tin ku bai wak e CRP, bo tin ku bai wak e ferritina, etcetera. Bo tin otro cosnan ku bo tin ku bai wak, ku bo no por keda wak e bezinking so, e bezinking so, anto bisa ta ontsteking. Pasobra nos no sa unda e ontsteking ta, e ta demasiado algemeen i e por ta tambe, manera mi bisa awor ei tambe, ku un bezinking ta subi a base di e sanger. Dus si bo tin sanger abou o un otro forma deviashon den e sanger, tambe e ontsteking ta bira mas haltu. Dus anto ora ei bo no tin ku kombatí e ontsteking, pero bo tin wak Kiko ta pone ku e bezinking ta subi? Pero a bira asina ku e bezinking bira algu asina algemeen ku nan ta bisa ya, bezinking is bezinking is een beetje verhoogd, zal wel ergens ontsteking zijn. Usa tal i tal kos numa i no ta sosode nada mas. Pero e bezinking ta ora un señal ku bo tin ku bai buska mas mas aleu kiko ta pasando. Correcto, correcto. Awo, afinanan, um, uh, uh, Juliana ta bisa desde 18, 1998 tin un um, bloedarmoede door di vitamina B12 tekort. Anto 2021 ma haña Sclerodermie, sclerodermie, sí. Solamente na mi pianan. Aha. Awo mi sanger kòrá ta dal den un hartklep kibra pone ku mi ta kansa. Dòkter a bisa mi ku mi immuunsysteem ta kompletamente bruá. Oké, e pregunta ta dikon bo immuunsysteem a brua? Bon, ban bèk na e B12. E tin bloedarmoede dor di B12. Pero señora, dikon bo tin B12 abou? B12 pa e wòrdu apsorbá, e stoma tin ku produsí algu ku yama intrinsic factor, anto ora e stoma produsí esei, e B12 por wòrdu apsorbá. Dus si bo tin problema ku stoma òf bo ta usando e antiásidonan pa pa stoma, e kurpa no ta produsí e B12 òf e no ta apsorbá e B12. Anto di mes dor ku e B12 no ta wòrdu apsorbá, bo ta haña problema ku bo ta haña bloedarmoede. E B12 ta wòrdu wardá den e igra. Dus bo ta mira tin hendenan ta bisa e B12 ta haltu etcetera pero e tin di haber ku absorbashon di e B12. Dus pa den e kaso aki anto ora bo debe haña un komo un of otro malesa nos ta hasi komo si fuera ku e malesa ei ta e problema pero e malesa ei ta konsekuensia Konsekuensia, Bo ta keda di para riba, bo tin bai wak eigenlijk di kon bo beetjes dos ta bou, anto kasi sigur bo ta bin sali riba e problema di stoma of riba igra. Anto asina e koi ta keda tel op, ta p'esei bo no ta kura nunka, pasobra nan no ta bai wak patras di kiko tin pakiko e beetjes dos ta abou. Bo ta haña solamente ya, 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 e B12 ta laag, ya, doe wat mee, neem, slik B12. Pero awor René, kon bo ta hasi sa ku bo igra no ta funshonando bon òf bo igra tin fèt? Kiko ta e síntomanan ku bo por haña bo kuné ku bo ta bisa, Hepa, e por ta mi igra, anto kon kon pa mi chèk e kos ei, anto ki mi kon mi por solushon'é? Bon, ta un kos ta pone bisa nan Ave Maria Purísima pasobra nos yega na e igra. E igra ta un órgano masha, masha fuerte mes. Un igra humano, nan a kasi sierto kalkulashonnan in vitro etcetera, sèlnan a kalkulá ku un menselever, un igra humano, ta keda na bida doshen aña. Dus nos mes no yega dje leu, pero e igra si. Nan a hasi sierto tèst hopi aña pasá, e tempu ku e kos ei tabata por ainda. Nan a duna un kachó un veneno ku ta mata kachó. Nan a kohe e veneno ei konsentr'el e sinku bia, inyekt'é den e igra di e kachó i e kachó a keda bibu. Dus bo bai un idea kon fuerte e igra ta. Dus na un dado momento bo igra ta kuminsá bai atras, pero bo no ta haña síntoma einan mes, bo ta haña otro síntomanan, por ehemplo, bo ta pèrdè bo galblaas, bo ta haña piedra na gal, ku tambe ta okashoná dor di e igra, pasobra kòrda bon, e galblaas ta un onderdeel di e igra. Te igra ta produsí e gal ku ta wòrdu wardá den e galblaas. Anto dus si e galblaas bula òf rementá òf loke sea òf haña problema, e problema no ta e galblaas, e problema ta e igra. Te igra ta produsí e gal. Anto e gal ei ta nesesario pa bai den e stoma pa ora bo tin sierto proseso di digestion pa e por digerí e vètnan etcetera. Awor esei no ta sosodé nan men bo ta haña tende si bo tin un vèt ta lever, tin vèt na bo higra. Awor kon karaho mi a sali ku vèt na mi higra? Anto ora bo ta bin realisá si pa sali ku vèt na higra pasobra e ta tin un ontsteking òf un inflamashon riba e higra. Kòrda bon e higra ta un órgano protektivo, dus si bo haña manera un vírus i tin sierto virus ku nos ta haña oyendia, e iger den e igernan ta wòrdu konsentrá i wardá einan pa nan no afektá nos. Entonces bo por tin un kos, un ontsteking riba e igra, ya nan a bisa bo bezinken ta hala esei pero no a wak mas aleu, anto e ontsteking ei ta hasi daño na e igra ku poko a poko e igra ta bai atras pero bo no ta haña síntoma partikular di e igra. Pasobra nos a mira kaba bo ta haña ora bo tende proteina, e proteina sintese, dus e digestion di proteina, ta sosode den e igra. Dus awor, bo ta haña, por ehemplo, bo ta haña, ah, bo ta manifestá urinezuur. Ta un indikashon ku ta e igra ta pasando. Bo ta manifestá kolesteròl, un indikashon ku e igra ta pasando problemátiko. Bo ta haña trigliseride, tipo di vètnan ei den e sanger, ku ta un indikashon kaba ku e igra ta un problema, pero bo no ta haña e asosiashon ku nan ta asosiasiele ku e igra. Dus hopi bia bo no ta sa. Pero tin sierto tèst di sanger ku bo por hasi pa e igra, entre otro asat, alat, albumina, alkalische fosfatase, ferritina, etcetera. Tin yen di tèst di sanger ku bo por hasi pa e igra. Pero ki ta pasa? Nos ta tèst dos so, nos ta tèst e asat i e alat, i si esei sali bon, nan no ta hasi mas tèst. I esei ta e problema awendia, bezuinigingen, etcetera, ku nan ta hasi un òf dos tèst, anto si esei sali bon, nan no ta bai wak mas leu. Anto ora bo ta keda kana años ku sierto problema, Hañando problema rònt bo kurpa, te hasta problema na kueru, te hasta ku bo kre kueru ta bai gròwatá, etsetera, ku niun santu hende no ta kai ariba ku ta igra te ora ku bo yega na un problema ban bisa mas aleu ku nan bai hasi echo, MRI, etsetera, nan ta bisa bo, ah si, bo tin vèt na igra, pero bon, awor pa keda meleu ainda, dikon bo tin vèt na igra? Ah si, pasobra bo ta kome ku vèt. Tin un karaho di aber ku kome ku vèt. Bon e tin di aber ku e proseso di digestion ku no ta sosodé i e tin di aber tambe ku e proseso di hormonal ku ta tuma lugá den e kurpa ku no ta sosodé debidamente. I ta p'esei, hablando di sistema hormonal, bo ta haña ku ora bo ta mas yòn, bo kurpa tin mas reserva, bo tin e kapasidat pa por, bo a mester keda sin drumi, lanta bai trabou e siguiente dia, etcetera, bo tin un tipo di reserva ku. Sí, un tipo di reserva ku ta yuda bo. Pasobra den medisina chines atrobe nan ta bisa bo, ok, bo tin dos bateria. Un bateria ta pa henter bo bida. Si e kaba, el a kaba, bo no por rekarg'el. E otro ta un bateria rekargable. Entonces, kiko ta pasa? Ora nos hasi nos kosnan, bai drumi lat, bai hasi kiko, etcetera, nos ta usa e energia di e bateria no rekargable. Entonces, na un dado momento e bateria a paga, un tin mas. Entonces, nos ta keda ora independiente solamente di e bateria rekargable. Anto esun rekargable ei, Ya, ku kiko nos ta rekarg'é? Nos ta rekarg'é nos forma di hala rosé, lokual ku nos ta kome, si nos ta drumi bon, etsetera. Awor, si niun di e kosnan bon ta hasi bon, e no ta rekargá debidamente, dus bo ta keda preutel anto bo energia ta baha. Dus ora bo pèrdè e bateria ku bo haña pa bida ei, bo kompensatievermogen, bo kapasidat pa kompenser, bo kapasidat di reserve no t'ei mas. Anto ora ei bo ta mira bo ta yega un sierto edat, manera esnan ta kuminsá manifestá. Anto ya, dikon maña awor ki na grandi? Mi no ta tin asma na chikitu, mi no ta tin kiko, mi no ta tin kiko. Awor na grandi maña, bai un karaha awor na grandi. Bo ta tene fe chikitu, pero e kurpa ta tin e kapasidat pa defendé, etcetera. Sí. René, mi ta kita bo palabra. Sí, masha ora bo kere kita mi palabra kaba. Kit'é numa. No, pasobra, wak, Vivian Lucia ta bisa, Dòkter René Martina, fasilitá e number di kontakto AUB, bedankt. Bo komprendé ke mi sa ku por pone bo number di telefòn aki den nan. Anto akinana atrobe, bonochi, bonochi, unda René consult in Nederland. M'a bisa bo, m'a bisa bo, m'a bisa bo ku nan ta bay puntra. Mi ta ta for a rei. M'a papia shonnan, Angela mi amor, kon ta? Angela mi conoce personalmente. Um, Ange, Angela, ma papia koi ku René promé ku programa kuminsá, ke men mi sa kiko ta bay bisa, pero ta kos ku mi por a verwacht awenochi. Bon, ta asina kaba ku um, te aña aki, ta binti binti, si aña aki januari mi a bai un bia Hulanda pa wak hende, mi a keda na Almere, pasobra mi tin un yu homber i nan a tin un praktijk na Almere, e psicotherapeut. Ya, el a selektá e hendenan, den nan un ta tin niun antiano, ta makan pasobra bai wak. Ok, pero, pero, Pero e no, nos e no a wòrdu anunsiá nada partikular, ta gewoon bou di su e hendenan el a wèrf, etsetera. Sí ta asina ku awendia mi tin un test ku mi por hasi dus ku a distansia, mi haña un potrèt òf hende su stèm etsetera, bo por haña kon ta bisa por midi e persona a distansia. Si esei ta un posibilidat, un posibilidat ta ora si hende nan manda mi un mail, mi ta tuma kontakto ku nan e ora ei pasobra mi ta bezig ku e proseso di di set esei op ora aki. Bon, antes mi ta bula bai Hulanda tur luna etcetera, pero un dado momento segun mi a bira un tiki mas grandi, anto. Ta kaya ta grandi, Rene, kaya, kaya, kaya ta grandi. Pero bo ta, antes bo ta yega asina bai traha mesora, awor aki e reserva a baha, o en este caso un siman pa bo recupera, tin ora y tin ora depende tambe den ki tempo bo haci el. Pero si, tin tin un number, ken mi number e ta, bon e number di Kòrsou e ta fásil, e ta seis shete ocho. Seis shete ocho. Sero sero trinta i shete. Pará, seis shete ocho. Anto kiko mas? Sero sero trinta i shete. Sero sero trinta i shete. Aki Ese ta un number di app, e señornan por, e hendenan por app mi riba dje, mi ta tuma kontakto ku nan, etcetera. Pasobra mi ta mira hopi pregunta ku hendenan ta hasi, ta a base di ku nan no a haña e informashon adekuá. Bo ta mira tambe un einan ku un hende a bisa e asuntu di bejes dos, ku nan bejes dos ta bou, a mira un otro ku ta pasá e e ijzer tekort ta abou. Awor e pregunta kardinal pasobra bo haña un ijzer tekort abou anda manda bo bebe ijzer. Sera bo sistema kompletamente. Bo af ta bira pretu pretu etcetera. No, e problema ta Pakiko bo ijzer ta abou? Ok, bo ijzer por ta abou pa diferente motibu. Un kos ku nos tin kòrda ku e ijzer ta wòrdu wardá den e igra. Pa e ijzer wòrdu apsorbá, esei ta sosodé den e tripa, dus si tin un problema einan e ijzer no ta wòrdu apsorbá debidamente. Dus ta e kone bo tin ku buska pa bo solushoná e kos, pasobra si no e hende ta keda ku un tratamentu riba e ijzer, bo bebe heru, anto esei no ta bai yuda bo. No, No. Akinan na Juli Zimmerman ta bisa ami a hasi Dòkter Martina un bishita na 2023, el a yuda mi hopi bon ku mi schildklier. Mi por bisa ku tur hende ora bo ta bai vakansi Kòrsou traha un afspraak ku Dòkter Martina i hopi verzekering aki na Hulanda ta vergoed bo bishita. Julie, danki p'e tip. Danki p'e tip. En berdad, tin si bo tin, depende si bo tin den bo, den bo pakket, bo e bo paña vergoed. Pero en berdad, schildklier, wak, schildklier no tin niun nada, nada, niun cel den bo curpa cu no ta wordo influencia door di e schildklier. Tur tin receptoren pa e schildklier. Want cu un cos, aki rato nos ta papia di amyloidosis. Sí, pasobra aki nan Jesse ta bisa kiko dokter ta rekomendá mi pa e amiloidosis, kiko mi mester paga tinu kuné, kua suplementa. Dus nos ta mira e amiloidosis tin un kuestion di un auto-immuunziekte, e tin di haber ku sierto build up di proteina den e kurpa ku ta bai akumulá den sierto órganonan, anto bo haña bo ta haña sierto síntomanan, kansá, rosea, man i pia ta bira doof, e lenga ta bira diki, etcetera, swelling, e pianan ta hincha, kuero ta bira diki. Awor si bo wak bon, tur e símptomanan aki ta kosnan ku bo ta mira tambe serka e schildklier. Ok, awor e schildklier ta un órgano ku ta masha masha sensitivo ora e sistema inmunológiko kambia. Dus bo ta haña bo kinan ku un kip òf ei verhaal, ta e amiloidose òf ta e schildklier. Of ta tur dos. Bo manda dus anto pa bo trata un amiloidose ku nan ta bisa no ta tratable, bo no trata e amiloidose pasobra e amiloidosis ta konsekuensia. Bo tin ku bai wak e funshon di e igra, e leverfunctie ta un ròl grandi eiden i wak tambe ki bo ta haña na virussen, bakteria etcetera. Pero un koma prinsipal ta bo tin ku bai wak tambe si bo ta haña dor di interogashon bo por sa esei pero bon nos por tèst esei. Hopi bia un auto-immuunziekte, un malesa inmunológiko, a kuminsá fe ora bo ta na chikito. Fe ora ku bo ta den e proseso di bo mama ta embarasá di bo, ya bo e formashon di e sistema inmunológiko a kuminsá. Si esei no bai bon, e esei, p'esei bo ta wak tambe si un mama ki problema bo e ta tin ora e ta embarasá di bo etcetera, tur e típikonan ei. Bo ta haña ku e mucha ora e nase e ta haña atopische ziektenan ta yama kone, dus kosnan manera alergi, asma, eczeem etcetera. Anto bo ta mira ku si si nan ta bisa ya daar groeit ze wel uit, ku da men tin un sierto edat i e malesa a disparsé. No, E sistema inmunológiko dor ke no por reakshoná e ta wanta pa e bai ku un forsa, anto bo ta haña por ehemplo na ora bo tin edat di kuarenta bo ta manifestá ku un malesa outoinmunológiko. Koki no a kuminsá n'e malesa di outoinmunológiko na kuarenta, el a kuminsá fe promé, pero bo kurpa ta tin e kapasidat pa por kontrol'é. Anto hopi bia dor di kambio di sistema hormonal etcetera ki tipo di konan ei bo ta ripará ku bo ta manifestá ku e e kos. Dus manera un pregunta asina ki mi ta rekomendá pa amiloidoso kiko mester paka tino kuné kua suplemento? Bon, bo tin ku tene kuenta ku ta un autoimmuunziekte, anto ora bo no mester usa nada ku ta stimulá e sistema inmunológiko. Pasobra einan bo ta un problema ku hende bisa bo si a usa un kos simpel, bo bisa manera echinacea, echinafos, pasobra e ta stimulá e sistema autoinmunológiko. No, pasobra juist bo ta haña bo ta usa remedi por ta pa kontrolá e sistema inmunológiko, ku ora manera prednison ta esun mas mas poderoso. Dus bo no mester usa nada pa stimulá e sistema inmunológiko, bo tin ku usa algonan pa reprogramá e sistema inmunológiko. Dus, e suplemento lo mi tende kidao ku voornamelijk yerba, kosnan ei pa wak ku ta stimulá e sistema inmunológiko. Esei bo tin ku evitá. Anto usa yerbanan awor i mas tantu òf suplemento ku ta traha riba e igra. Dus bo a bisa kon manera milk thistle, ki tipo di konan ei. Pero esei ta simptomatisch te werk gaan. Dus ku ora entra simptomáticamente, ah, bo tin tal kos, usa tal kos. No, e pregunta ta pa yega na e kiko tin tras di e malesa. Pasobra no lubida ku asta por tin ta tin ora ku bo tin problemanan emoshonal òf algu ku a yuda kondusí ku e malesa a manifestá. Okay. Pues asina. Awo alcohol tambe ta hasi daño na bo igra, toch? Ave Maria Purísima. Wak, alcohol ta un cos cu ta biniendo awor aki ta bin resulta pasobra antes nan tabata bisa si, nan tabata recomenda pa un of dos glas pa dia ta bon pa bo sistema etcetera, numero. Ta Biña. kere cu tin un cos mas malu pa nos igra cu ta alcohol. No tin un cos mas malu cu e igra cu ta alcohol. I alcohol ta suku ferment e ta pone ku ta fermentá etcetera alcohol ta suku anto ku nos yega tambe ora e veneno di mas grandi ku tin ku ta suku so si bo ta usa alcohol ègt ku yo no us'é no us'é stoma bashí no us'é stoma bashí pasobra e ta di un efekto direkto ora i mas fuerte riba igra pero bo sa kita koko ta fasina mi Rita skuchantesnan Bo ta haña mi konosé hende no ku ta usa alkohòl a morir i nan ta bai den ochenta i piko sin niun problema. Dus mi ta kere tin un par di otro kos ku ta hunga un ròl einan ku no ta solamente e echo di ku tal kos ta traha malu pa bo, pero tambe kon bo ta pará den bida, kon bo sistema ta, kon bo reserva ta, kon bo informashon genétiko ta, tur e kos ei ta hunga un ròl. Dus mi ta kere ku si bo usa algu, us'el i disfrutá di dje. No bai usa woki ku bo ta bebe bo glas di biña aña nobo ku bida ke kuenta bin den un beki, ah koki no ta bon pa mi, koki no ta bon pa mi. Us'el, disfrutá di dje. Esei ta pone ku e tin ménos efekto dañino, pero met mate. No over over usa etcetera pasobra nos tin kòrda nos ta mirando awendia un malesa ku ta lantando drástikamente ku ta Alzheimer, demensi etcetera ke tipo kos ei. I si tin un kaminda ku alkohòl ta traha ta riba e selebro. Pero ya semper tin uitzonderingennan, tin hendenan ku ta bebe, mi meti un tio ku a bebe pasa noventa bai. Ta kòrda mi nòmber, ta kòrda tur otro hende ta kòrda, de laatste ora hende ta kòrda. Ya, dus bon por bisa, pero depende tambe tin wak kon e hendenan ei a lanta, Nan a lanta bebidanan por gashi tur tempu, nan a lanta ku sierto kumindanan ku awendia nos no ta haña mas, den nan tempu no ta tin e fast foodnan. E fruta ku e berduranan ta ta hopi mas mihó tambe promé na ya, un ta di spuit, un ta di nada. Nan ta ta kome kosnan den bleki, den bòter. Ya. Bo a papia un kos, bo a papia un kos hopi, hopi importante awor, pasobra loke ta pasa awor aki ta ku e nos a papia di gen genetis, programashon genetiko, e DNA, e informashon. Awor meskos ku hende tin DNA, un mata tambe tin DNA. Oke, awor bo ta haña ku bo tin un dado momento bo tin asina tantu parásito, ke tipo di kosnan ei, ku nan mester flit riba e matanan. Oke, dus kinan ta ante flit, ora bo flit demasiado e ta mata e mata, tòg? Entonces, ki nan ta hasi? Nan ta bai programá e mata genéticamente pa e no mira e flit como un veneno, pero e mira e flit como un parti di dje. Entonces, bo ta haña ku e fruta, e produktonan ta bira genetisch gemanipuleerd. Entonces, nos por flit bai riba dje ora, pero e flit no ta mat'é. Awor, esei bo ta bai kome. Pues e produkto manipulá genétikamente ku no ta e mesun produkto ku bo tabata kome ántes i e konsekuensia ta e produkto ta manipulá genétikamente e tin efekto pa bo genenan anto e ta afektá e ta aktivá e foutieve gene. Dus nos tin DNA programashon, e genenan ku ta bon i nos tin gene ku ta malu. Pa bisa bo tin gene ku ta kondusí na kanser etsetera. Dus ora bo usa e tipo di konan aki e ta aktivá e genenan ku ta malu. Nos esaki nan yama prosesonan epigenétiko, dus e ta aktivá eseinan. Ban bisa oke si nos kohe un koma na e kanser na pecho, bo tin cierto programacion geneticamente cu ta indica cu bo paña cancer na pecho. Bo por haci manera Angelina Jolie a haci, kita tur dos bo pecho na afo, anto bo sa cu bo no ta haña e problema mas na pecho. Pero bo ta bo ta haña otro caminda. Dus e cos cu ta pasa ta pa bo haña e cancer na pecho E genenan mester wòrdu aktivá, nan mester bira aktivo. Anto e ora ei bo ta haña ku e kosnan ku nos ta kome, e alkohòl, etsetera, ki tipo di kos, ta aktivá e proseso genétiko. Pasobra ántes tabata fásil, asina ku un hende muhé a sali dos, tres bia na estado, e no tabata haña kanser mas. Pasobra kada bia ku un hende muhé sali na estado, e ta aktivá e sistema pa protehá mihó. Dus e proteccion ta bira mihon etcetera. Anto cu un dado momento, dus esey tin haber cu e hormon progesteron, cu un dado momento bo no ta haña cancer na kanser mas. Pero awendia ni ku ocho, nuebe yu mas bo ta mira tòg nan ta haña kanser, asta hendenan ku a haña den pasado a haña hopi yu tòg nan ta haña kanser. Esei tin di haber ku e prosesonan, e manipulashon di kuminda awendia ku ta tuma lugá, e uso di sierto kosnan ku ta pone ku e foutieve gene ta bira aktivo. Anto esei ta pone ku e kos ta manifestá e ora ei. I kòrda bo a bisa tambe, nos a bisa ku e sistema inmunológiko, i no lubidá e schildklier ta un di e órganonan masha masha sensitivo pa e problemanan inmunológiko. Dus p'esei ta importante pa bo mantené bo sistema inmunológiko i shona nos por keda papia djawe te Tokio bira bin bèk, bo no por haña bo sistema inmunológiko bon manehable si bo no tin pas i trankilidat. Ok, René, nos ta wanta einanan. Um, Ana Manuela, Nair, uh, Esther, um, Stamper, bosnan tur keda pendiente, mi ta bai cumpli cu mi sponsorennan, anto un bes nos ta bin bek, René ta bai dal un glas cu awa, paso e tabata rekete rekete tras di otro, i men e tambe tin cu kue un rosea, anto un bes nos ta bin bek. Bon, nos kit, nos kichonan. En la Dorselaan 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sonic Art Performance. Carper con Blooper na Napa. Green Menthol Gel is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Menthol Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Menthol Gel. Zuurzette di coco. Produceerd zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Zuurzette di coco. Zuurzette di coco. Waar het idee van Orea Candles afkomstig is, ik wou altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Orea candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zal willen. Bo ke pa bo, bo famia i bo amigunan mustra nan mihó vershon tur dia? Hasi bo pedido pa bo produktonan tropikal via iToko. iToko ta e spesialista online den produktonan antiyano, latinoamerikano i merikano. Serka iToko bo ta haña bo yerba, bibida, snacks, produktonan pa entre otro bo kabei, bo produktonan pa limpiesa di kas i hopi mas. Ademas di ekselente servisio di iToko, nos ta atendé tur yamada i mensahe. Nos ta paketá bo merkansia ku dedikashon i ta sòru pa bo hañ'é na tempu te na bo kas. Asina bo no tin no di sali den awaseru ku friu. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen i Toko ta entregá tur kaminda. E sabor di nos islanan abc i Isla Riba den un klik te na bo kas. Bo gusta hasi kompra ora bo ta na kas? P'esei i Toko t'ei e tienda online ku bo por konfia. Wil je ook tijdens de vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's vanaf 55,99? Dat kan in onze studio in Roosendaal of thuis verzorgd bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Shonan tur, mi ta bek, mi ta bek, mi ta bek, bek, shonan. Mi ta buscando, shonan, un flyer aki. Guarda mi. Um, aha, esaki. Mi kier a comparti cu bosnan. Sopi mondongo, otro siman. Seca Cushina di Leo, esaki ta Rotterdam. Awe nan ta tin sopi marisco master, master e cos ei ta ta. Hopi bon, sigur sigur. Si, sigur sigur. Shonan laga djis nos ilustra loke e loke ku Rene ta papia over di dje, over di e sekesèlanan, ta esakinan, e amenia. Asina aki tambe bosnan por wak. Ja. Dus asina aki nan ta den den nos kurpachonan. Sigur sigur. René, nos ta bek, nos ta bek. Anto shownan, bosnan sinti bosnan liber eh, pa yama mi. Bosnan no preocupa, mi no ta menciona nomber, solamente bosnan ta menciona di kua stad bosnan ta. Sinti bosnan liber. Uh, fecha awor aki, bosnan yama eh, Angela. Angela, hoe laat is het beste moment om te kunnen bellen op Curaçao? Op welke dagen? Bon, het beste moment is gewoon een app sturen. En dan kunnen we vandaar, we'll take it from there. Dan kunnen we daar gaan kijken hoe, wat, waar, wanneer. Dus manda un app ta mas fásil e ora ei. Ja, ik ben gewoon Ja, gewoon even appen. Appen, En appen. Pa bin bek toch un rato riba e malesanan ku bo ta hasi kende koló skur. Nos a mira dus ku e sanger, bo a mira e mustra e plachi awor e dus di e glóbulo kòrá kon e mester ta i kon e ta wijk af. Anto esaki ta kondusí na hopi otro malesa ku bo no ta mira si kende blanko e persona no tin e problema di sanger ei. Entre otro e amiloidosis, kaminda nos a papia riba dje diferente, tambe tin di aber ku e sanger. Nos a mira tambe un kon manera vlam de roos, ta un kos ku bo ta mira hopi si kende kolo skur, kasi no ta kòrda mes di mira si kende blanku. Vlam de roos ta erisipelas, ta un tipo di ontsteking den e sistema linfátiko kaminda e pia ta hincha. Bo tin un kos ku bo ta mira tambe hopi, bon esei si bo ta mira si kende blanku, pero ta e gordelroos. Aunke bo ta haña mas tantu serka nos e ora ei atrobe dor di e sanger, bo tin e SLA, lupus, tambe bo ta mira hopi ku tin un afber ku afwijking dje sanger, i bo ta haña indadamente hopi tipo di malesa ku no nesesariamente ta mará na nos, pero ku ta bini dor di e problema di e sanger, ku bo ta haña por ehemplo un komo alergia. Bo ta mira tambe bou di hopi yu Kòrsou un komo hooikoorts. Dus e alergia ei bo ta mira esei tin di haber ku e sanger i e sistema inmunológiko. Dus por manifestá tur tipo di forma, bo ta haña dus e sinusklachten, pero e hooikoorts mi sa ta un kos ku bo ta mira masha hopi mes den mi ta na Hulanda mi ta mira masha hopi serka yu Kòrsou i tambe serka Sürnam ku nan tabata haña hooikoorts, haña eksema etsetera. Ya, fatal fatal. Pero um, um, René, e amilosoide ei, no? E ta un kos um, erfelijk, e ta hereditario den famia? Bon, e amiloidosis mes no, nan ta bisa si, pero loke si ta erfelijk ta e sanger ku ta varia. Anto esei ta pone ku um, E e malesa por manifestá. Anto dus nan ta bisa ta erfelijk, pero mi no sa sigur si tin un gen of algo ku ta esei, pero mas bien den e sanger mi sa sigur ku ta esei ta e parti dus erfelijk. Dus amiloidosis ku ta kondusí for di esei probablemente tambe lo tin un un porsentahe ku ta siña erfelijk. Ok. Um, Icha ta bisa dus, dokter, pa mi comprende bon, si mi tin uh, galsteen, ta mi igra tin un problema e ora ei. Sí, si bo tin galstenen ta un problema ku e igra, pasobra nos tin ku kòrda ku e no nesesariamente ku ta e igra so, tin mas kos ku ta un ròl, pero pa kuminsá ku e igra, bo ta mira ku e igra ta produsí e gal, dus si tin un ontsteking òf algu den e igra, e ta pone ku bo ta haña formashon di pieda. Nos tin ku kòrda tambe ku e schildklier tin di aber ku absorbashon di kalki, dus si kalki no ta wòrdu absorbá debidamente tambe por kondusí na pieda di galstenen i no lubidá ku e igra e órgano ku ta ku tin ku kambia e schildklierhormoon di un pa otro. Pasobra e schildklierhormoon T4 ku ta wòrdu kombertí den e igra den e hormoon aktivo di e schildklier ku ta e T3. Dus e schild e igra ta un ròl masha grandi aden. Dus e bèk na e pieda, dus e por ta un problema di e schildklier, absorbashon di kalki etsetera ku no ta sosodé, e por ta un problema di e igra I komo último lo mi bisa ku por tin un problema ku e gal mes, pero galstenen den promé instante no ta e galblaas. I tin tratamentu ku no ta nesesario pa dependé atrobe kon grandi etcetera, ku no ta nesesario pa saka e gal, e galblaas. Pasobra esei no ta duna solushon, pasobra kòrda ku si tin un problema bo saka e galblaas, bo ta e hendenan bo ta mira ta haña problema ku despues nan por kome nada vèt, nan por kome kiko hasá etcetera ke tipo di kosnan ei. Awor ora ora hendenan haña piedra na nier o. Piedra na nier tambe ta e mesun kos, tambe bo ta haña dus ku atrobe e órgano ku ta involukrá den apsorbashon di kalki ta e e schildklier, e ta bo por tèst esei masha fásil, Tin dos tèst ku bo por hasi ku ta paratiroïdhormoon i kalsitonina, esei ta unu. Anto pasobra si e schildklier no ta zòrg pa e kalki wòrdu apsorbá, e kurpa tin ku lag'é un kaminda. Dus por lag'é sea den forma di pieda etsetera. Bo tin tambe den, dus den e nirnan esei por sosodé i tambe den e galblaas. Bo tin tambe dor di e cholesterolvorming. tambe por kondusí na sierto galstenen òf nierstenen. Ya, dus e tin einan bo tin ku buska e kos. Dus no hasi e e ta un problema e niersteen, pero e no ta e problema pasobra e ta konsekuensia. Wanneer e galstenen ta konsekuensia. Praktikamente tur malesa ta konsekuensia. Anto loke nos ta hasi, nos ta kohe e malesa, nos ta mir'é komo kousa. Pone, ah, ok, bo tin tal i tal malesa, dus bo mester tal i tal remedi. No, nos ta bezig ku e konsekuensianan di ku ta pasa. Nos tin ku wak e origen, kiko ta okashon'el. Anto asina bo por bin solushoná un keho, no dor di trata e konsekuensia. E konsekuensia bo trat'é ta tijdelijk. Akinan Nair ta bisa kiko ta reden si bo B12 ta te hoog. E B12 bo ta haña e ta wòrdu wardá den igra, dus e ta te hoog. Tin ora bo bo baña bo ta voer e met name òf bo ta zòrg pa e bira hoog pasobra e hende mester tin di B12, pero e por ta un problema dje igra pasobra e kos ta ku e kurpa no ta geef e af, e no ta wòrdu apsorbá debidamente, anto den e igra ta wòrdu registrá e ora ei, anto bo ta haña ku e ta hoog, pero e por tin di haber tambe bo tin ku pensa riba B12 semper riba e sistema digestivo, entre otro stoma ku ta un ròl masha grandi den e absorbashon di e B12, pasobra e stoma mester produsí un sustansia ku yama intrinsic factor, anto si e intrinsic factor no ta wòrdu produsí, e B12 no ta wòrdu absorbá. Mm. Ok, aki na nan um, Ana Manuela ta bisa lever uh, groter wordt. Bon, e lever tin ora door di ontsteking etcetera por pone ku e lever ta krese, e vervette lever tambe ta pone ku e vet pone ku e lever ta bira mas grandi i tin ora loke bo ta haña ta si bo ta haña un leverbuik ta kaminda ku bo ta retene vocht rond di e barika, dus e vocht ta oumentá, anto ta parse komo e lever ta mas grandi, pero ta e vocht ta oumentá, anto bo ta haña ku nan Kada tempu tin ora tin ku bai pa saka e vocht. Mi ke mas mende mei ku mi a saka dos tres liter, tin ora asta mas mes di vocht for di e rondom di e barika. Ok. Aki nan Ascites, ascites por ehempel un leverbuik si. Ok. Aki Esther ta bisa, Dokter, ami tin un aandoening hemofaciale plasmen, neuroloog Neuroloog a bisa mi ta botox so por yuda. Kiko otro mi por hasi? Hopi kabayeroso ta kere ku mi ta Kinti wowo ku nan ta kinti bek. Ok. Dus e hemifaciale spasma e ta un tipo di kramp. Nos wak bon tara nos ta mira un ko ku yama Bell's palsy ku tambe kennan ta haña kramp na un banda di kara etcetera ku ta wòrdu okashoná dor di un virus. I hopi a ta varicela zoster virus ta un ròl grandi den esei. Dus e spasmanan aki tambe por tin un virale achtergrond, pasobra un virus ta traha riba e nervionan. Un virus ta keda den e sistema nervioso tambe. Dus p'esei bo ta mira un komo manera gordelroos etcetera. Dus virus ta traha riba e nervionan. Dus waarschijnlijk, probablemente tin un virale achtergrond riba e koki ku ta pone ku ya. Ku e neuroloog ta bisa ta botox so ta yuda, pero mayoria be ta virus tin entra dje kos aki ori. Ok, um, aki na nan... Entonces, e por check e masha fácil. Bo ta bai check varicella zoster virus, Epstein-Barr virus, cytomegalovirus. Dus tur e tipo di virus nan por testan den sanger. Pero si bo no testa, nan bisa nunca. Ja, ja, m'a comprende. Aki na Juliana ta bisa asina mes e instri... Intrinsic factor no ta traha. Bon, ja, lógico, amiga. Men ta koe kens mi ta papia kinan sinta por nada, toch? Ui, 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 ui. No, en berdad, e intrinsic factor no ta traha anto ora ku no ta haña e absorbacion, anto ora e tin ku pas'é na hungua, of bo por usa kou tableta tambe ta yuda pa e opname. Pero atrobe, si no hasi nada, e ta keda asina ei, pero tin ku bai check, dus e intrinsic factor ta wòrdu produsí dor di e stoma. Si no ta usando maagtableta of etcetera, maagzuurtableta, Por ta riba e stoma tambe bo ta haña bakteria, tin ora un bakteria konosí ku nan sa migró riba e stoma ora ki nan ta duna masha drama pero ta gewoon no mucha mandá ta heliobacter, helicobacter, pero bo tin tambe otro tipo di bakterianan ku por manifestá riba e stoma, anto ta evitá e stoma di hasi su funshon. natural i bo tin tambe no lubida ku e stoma tin e sistema hormonal tambe ta traha riba e stoma, pensando riba hormona leptina, grelina etcetera ku ta afekta e stoma i ya tur eseinan por un ròl. Ok. Ya, ya, ya. No, pero awo, um, René, um, bou di nos hendenan bo ta haña hopi diabétiko. Nos ta gusta usa hopi kos ku suku. Nos ta, nos kos dushinan ta zoet, hopi zoet. Um, e, e, e parti diabétiko tambe ta kai bou di nos, nos hendenan òf tambe bou di nos hendenan blanku òf hel. So bo ta mira bon ta un un otro rasa laga mi pone asina ku bo mira bo ta mira masha masha hopi suku i diabetiko ta hindu. Hindunan tambe ta mira masha hopi diabetes, diabetes ta masha haltu bou di nan i serka nos tambe diabetes ta oumentando drasticamente, anto diabetes di mes tambe ta trese problema ku e nier, dus bo ta haña hopi hendenan ta ta bai dialisa etcetera, Kòrsou ta tòp den segun mi mas tantu nier pashènt ku rònt mundu. Pancreas, pancreas es no e pancreas so, e pancreas ta un rol grandi den e proceso di suku, pero atrobe nos ta lubida pasobra nos ta tur hende tur hende tende e palabra insulina, pero mi ta casi sigur cu niun hende no tende e palabra glucagon. Anto ta dos hormoon tin di haber cu e insulina cu e suku, ta dus ta insulina y glucagon. Pero nos ta wak insulina so, anto nos ta inyecta danamente insulina. Dus bo tin wak insulina y glucagon, anto un cos atrobe cu nos ta lubida, cu bo ta tende nada dje tambe, e glucose cu ta e bloedsuiker, e sanger den e suku, ta wordo atrobe warda den e lever, e igra. Dus e igra tambe ta un ròl grandi den esei, anto e igra tambe mester ora tin e hormon glucagon pa e release e insulina i bo tin awendia tambe un kos ku yama insulina resistensi, dus resistensia pa insulina ke insulina no ta traha mas, anto e no ta wòrdu apsorbá e ora ei. Anto e tene kuenta ku e órgano ku ta usando mas tantu glucose, bloedsuiker, ta e selebro. I ta p'esei nan yama awendia tambe Alzheimer, nan yam'é diabetes tipo dri, tipo tres, pasobra tambe tin di por ta un ròl grandi den e suku, ta un ròl masha masha grandi den seleber. Anto i nan ta kaminda ku e alkohòl ta mira den, pasobra alkohòl ta suku. Ta suku, anto ya. Anto nos no alkohòl so, pero nos ta usando tambe hopi suku den en general. Hopi ya no nesesariamente bo ta usa suku den bo te òf bo kòfi, pero bo tin ku kòrda sierto bibida ku bo ta bebe Tambe tin suku. Vooral e konan ku bo ta tuma den forma di líkido, pa bisa sierto jusnan, sierto limonadanan, ta masha haltu den suku. Dus bo tin ku eliminá eseinan. No tin saka nan for di bo sistema pa, ya, pa e kurpo no haya tantu suku asina ei. Pasobra suku ta basikamente un veneno, ta un veneno puro ku e ta. Anto nos ta kustumá e nos yunan kinan tin ora ya, mi ta mira hende bebe te tin ora no, amo ku asina un lag di suku abou den e. E ta stropi, ta stropi, ah mi ta yami ku e te mas, ta stropi. No, akinanan Niki mi Niki mi amor, konta, kiko bo por hasi si bo haña hekmentu komo seis shete dia largu? E tin te maka ku algu di stoma? Sí, e hekmentu hopi bia tin di aber ku e stoma, pero tambe ku e diafragma, ku ta e múskulo ku ta separá e parti di ariba di e pulmon, e kurason, etcetera, di e parti digestivo, ku tin un problema ku e diafragma, anto bo por haña ku un osteopat, mi no sa si chiropractor tambe lo por hasi e kos, i nan por hasi un manipulatie, anto ku ta kita den un bia. Ok. Ok, ok. Dus Aquí diafragma ta e problema. Ok. Niki, ya bo sa. Bo sa unda bo tin ku bai awo. Si bo ta, uh, um, si bo ta schildklier patiënt, mester cambia tambe bo sistema di come. Dus e schildklier atrobe tin di haber ku uh, e sistema immunológico i e igra. Bon, ta bon, no, den schildklier ta echt bon pa come saludable, pero directamente cu cuminda traha riba e schildklier, no. E schildklier ta depende mas tanto di e circuito hormonal en general. Bo ta mira hopi bia ora cu e hormononan femenino, dus oestrogeen y progesteron, sali fe balans, nan ta desequilibra e schildklier. Y tambe e schildklier ta hopi gevoelig pa ontsteking, dus tambe ya ta keda bon evita cos di sucu, cos dushi en general, ta e ta keda un vereiste. Ja, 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 ja. Awor René, wak, manera nos ta papia over di nos hendenan di di koló, no? Mi ta bin papia over di nos hende muhé ku e menopausa, e bendita menopausa ei. No, bo ke bin bisa mi ku e muhénan na Afrika, no, den e tribunan ei, nan tin last di menopausa? Menos menos. Por ejemplo, ku na, na, na Hulanda. Bo ta mira tambe son si bo kue un algo manera, ke me koi? E koko bo tin ei? Osteoporosis. Sí, atrosis, sí, sí. Ok, osteoporosis bo ta mira, dus den un bo ta en un pais ku ta un ku tin un konsumo halto di lechi, manera Hulanda, Bo ta mira ke pais e tin mas osteoporosis, dus osteoporosis ta e absorbashon di kalki, ku un pais manera Indonesia, kaminda hendenan no ta usa kasi nada di lechi. Dus e lechi no ta e kalsium op zich no ta e problema, e problema ta e absorbashon. Anto ora ku bo bai usa kosnan di lechi bo ta krea mas un problema si no ta wòrdu absorbá. Dus bo ta mira tambe dus e nutrishon ta un ròl mas grandi den i bo ta haña den paisnan manera en bèrdat manera Afrika ku bo ta haña e problemanan hormonal ta hopi ménos abou pasobra awendia un kos ku ta afektá e problema hormonal drástikamente ta keda suku i kemikalia en general e mal uso di pel. I vooral e mal uso di prikpil ta un kos kasi fatal mi por bisa tin ora. Pero ya, tin ora ta necesario pa us'el pasobra tin hende ta haña e bashamentu etcetera. Bon, necesario ku e ta okashoná hopi problema. Pero e prikpil mas largo bo us'el mas problema bo ta haña. Bo ta mira hopi hende tin problema nan ta haña nan regla bèk mesora òf nan ta haña ku nan ta basha hopi den kuminsamentu etcetera. Dus ami por lo general no ta rekomendá e pa usa prikpil. I door di esei mi ta mira un voorstander pa nos komo hende hòmber hasi sterilisatie, pasobra e ta fasilitá e bida di hende muhé muchu mas e ora ei. Ok, ok. Akinan Rene mi ta haña un app ta drenta bisando mi di kon bini un hende por haña evenwichtstoornis. Evenwichtstoornis, bo tin ku pensa riba e orea. Dus den orea nos tin un buis ku ta balansá, ku ta sòrg pa un ekilibrio. Dus por ta tin un problema ku e den orea. Tin un problema hopi ku nos no ta realisá esei ku e liña di energia di galblaas. Hopi bo ta mira ku galblaas ku ta un problema tambe ta okashoná evenwichtstoornis. Ya, e dosnan ei mi ta esun mi ta yama mas tantu, dus e orea òf e galblaas. I hopi bia e galblaas ta un ròl hopi grandi den esei, òf tin un ontsteking den e orea di basta tempu kaba ku tundadamente ta okashoná e stroba e evenwichtstoornis den e kabes, e ekilibrio. Ok. Akinan Chel, mi amor, kon ta? Prik pre, pel, ta vergif. Ami a stop maat i te awe mi no a haña mi regla. Weba, bo mira kon porkeria e ta. Sí, bon, en berdad e ta confirma loke m'a bisa cu e prek p'e ta un ko, e ta facil, e ta facil. Pasobra ta un bia bo ta tuma bo prek, etcetera, por ta un bia pa luna, tin ora tin mas, tin bia den mas menos mes, pero e cos ei ta, e ta un caminda pa problema, e ta un caminda pa problema. Awor aki mes mi tin diferente hende bou un tratamentu ku tabata usa e prikpil ku no por sali mas na estado i otro ku na regla a kere sin bin mas, otro ke regla a haña bashamentu. Ya, asina ei. Pasobra e prikpil bo tin ku ora e ta brua e sistema hormonal. Anto si una bes sistema hormonal brua ku progesteron, oestrogeen no ta den balanse mas, ta e kami e porta a habri pa hopi problema einan. Pero awo bo ta papia kuenti brua e e parti hormonal. Awo si un hende steralisá en ta brua e parti hormonal? No. No, no manera e prekpel ta hasi. Pasobra e prekpel ta para e regla. Ora e sterilisá ta e sistema hormonal ta su sigui gewoon, ta solamente e e ei e e folikel e no ta wòrdu develop, no ta pasa mas bai den e matris. Como e seca hende homber, e sperma no ta, no ta bai mas den e, den e eyaculacion. Ok, ok, ok. Mi sa ti ora e lenga en ke lora, René, en ke Ambo. René, awo di kon, um, un hende ta puntra di kon constantemente um, e tin eh, opgeblazen buik. Su, su bariga ta hincha, etc. Bla, bla, bla. Pero opgeblazen buik, bon ya, por ta diferente cos. E por ta un problema di digestion, dus gas en general. Dus e por tin haber cu e enzima, e pancreas ta produci e spijsverteringsenzima. Por ta esey no ta suficiente, por ta ta come demasiado cuminda brua, dus cu no ta bay cune, etcetera. Of cuminda brua en general. Por ejemplo, esey ta un cos cu mi ta recomenda hendenan pa no come patia huntu ku otro kuminda òf bo ta mira hende ta kome patia despues di kuminda dirèkt no patia ta ègt un fruta ku bo tin ku kome riba su so so si no e por okashoná hopi gas dus e pero e gasvorming tin di haber tambe den e tripa dus e spijsverterings enzymen e por tin di haber ku tambe e darmflora dus ban bisa acidofiles ke tipo di kosnan e darmbacterianan den e tripa. Yeah. Esei mi te kere bo tin buske hopi bia si. Anto bia come tin ora cuminda cu no ta no ta no ta bai cu bo, anto no lubida, ban bisa un hende tin um, wanneer bo ta bisa den bo cas bo tin un lactose intolerantie. Sí. Awo esei a bira un cos cu no sa di dje, pero tin esei ta Tantu aña pasá e no ta eksistí un lactose intolerance, despues ta bin deskubrí. Dus tin mas kos ku ta eksistí ku ta afektá nos kurpo ku nos no sa di nan. Komprendé? Anto e lactose, dus ta e lechi, bo ta hañ'é tin ora den den skondí den e kos tambe ku bo no sa ku bo ta hañ'é. Dus tur e kosnan por yuda okashoná e gas. M'a komprondé, m'a komprondé. Akinan Chel ta bisa, Awel sí, pasobra mi ta sinti ku tur kos ta ondersteboven bèrdat, mood swing enzovoorts. Sí, ora nos papia di sistema hormonal, nos ta lubidá ku en bèrdat e hormonnan ei ta wòrdu, ta influensiá delaster un kos. E kos ta ku un hormon ta un mensahero, e tin ku sali di un porta bai un kaminda pa hiba un mensahe. Okay? Por ejemplo, e regla, e menstruatie, no ta kuminsá den e eh, baarmoeder of e ovarionan. E ta kuminsá den e kabes, kaminda tin un klier, un glándula, e hipofise, ku ta manda un orga, un hormoon pa e ovarionan, pa anto e ovario ta koppel terug via un hormoon, anto un dado momento e regla ta kuminsá. Entonces ke men si e regla no ta bai bon, kiko nan ta hasi? Nan ta bai, por ehempel, un ginekoloog, pero tin ora bo tin ku bai un endokrinoloog, dus ku hende ku ta wak e sistema hormonal, pasobra bo a bisa tambe un hende, loke mi ta mira hopi tambe ta, por ehempel, muchanan ku, mucha muhénan ku haña un klap riba e kabes, dus un hersen kos, etcetera, tin ora no ni fuerte sufisiente, si e sosodé promé ku diesdos, bo ta mira ku normalmente e regla ta bin mas lat. of e regla ta cambia a cierto cosnan etc. Entonces p'esei mi ta bisa den cuarenta aña bo a mira asina tanto cos cu un bo por deriva cierto conclusion. Un ta un hende mas haña cu a haña un hersen, un trauma etc. Cu e regla a cambia, pero ta diferente hende riba tanto tempo, anto hasta mas si un onderzoek na e cosa ei con e klapnan na kabes etc. Ora bon e glándula ta aki riba, dus kada bes ku bo dal e kabes e ta un shòk, anto un dado momento e hormon ku tin ku bai otro kaminda ta wòrdu afektá. Un hende kai un hersenschudding, un hende kai un whiplash, tur e kos por afektá e sistema hormonal i e sistema hormonal ta e parti emoshonal, pasobra bo ta mir'é tambe ta kada tantu tempu Despues, no, cada tanto tempo bo ta mira ora e ciclos ta cambia, bo ta bira mas sensitivo hormonalmente, bo ta mira tambe con bo ta bira mas vatbaar pa verkoud, etcetera, segun e sistema hormonal ta cambia. Dus e sistema hormonal ta influencia hopi cos, e ta influencia bo emocionnan, e ta influencia tambe bo immuniteit. Ok. Niki mi dushi, kiko dokter ta pensa di ayuno? Pues ku algun dia pa luna, van un dia pa siman, mi ta intervení ku bo hormonenhuishouding. No, e no ta intervení ku e hormonenhuishouding. E ta eigenlijk juist bon pa e hormonenhuishouding, tio, si bo tene e ayuno, ku a bisa tin ta hasié, bo tin diferente forma di hasié, awendia nan ta hasié den e forma di intermittent fasting, ku ta un forma di ayuno, pero bo tin tambe ku bo ta bai, bo ta tene, por ehempel, un be pa siman, bo por tene un sistema di ayuno, bo por tene tambe un be pa luna ku bo ta tene tres dia, etcetera. Dus tin diferente forma ku bo por hasiel i e ayuno en general ta traha positivamente, dus ora ku nos a mira ku ora bo a yega un ayuno di dieshete dieshete ora i un otro proseso ta kuminsá tuma lugá den e e sèlnan ku nan ta kuminsá eliminá e sèlnan maligno, e sèlnan ku no ta bon. Ok. Aki nan na Chelta, Chelta bisa endocrinoloog, zeg ik het ging. Sí, awen un endocrinoloog ta un internist ku a spesialisá den sistema hormonal. Dus antes ta un internist tabata hasi e trabou ei i ainda bo ta haña ku ta internista ta hasi e trabou ei. Sí, mi ta kere ta bon pa bai en bes di bai un ginecoloog bai mesora un endocrinoloog e ora ei, pasobra e endocrinoloog ta wak e sistema hormonal i e ta test e sistema hormonal, no ta test por ehemplo solamente oestrogeen, progesteron, pero bo ta test tambe luteïne hormoon, folikelstimulerend hormoon, dus tur e tipo di hormoon ei pa sa unda bo ta kon e regla ta funciona i pakiko e persona ta haña ku e regla no ta bin of ta keda. Ok. Pero awor René, manera nos aki, hopi di nos, nos ta bini di um, um, Kòrsou, Aruba, Boneiru, ke men di un pais tropikal. Um, ta importante pa e parti di komementu, nos kome uh, nos fruta, nos berduranan ku nos a tine na nos islanan òf no ta importá nos por kome tambe un apel, un pera, un kaki. E kos ei ta un kos masha interesante ku bo ta trese dilanti ei, pasobra si bo wak bon, nan a ripará ku haponesnan ora nan ta biba na Hapon ku nan ta kome un sierto manera, bo ta haña masha ménos atake kurason ke tipo di kos bou di haponesnan, kolesteròl etsetera, tur tipo di kos ei ta masha masha abou mes. Anto ku ora e hapones e bai biba na Merka i kome segun e sistema merikano ke ta manifestá ku mas keho. Tambe nan ta bisa hopi bia ku bo tin ku kome loke e kaminda ku bo ta biba ta produsí. Bo mande bo bisa bo ta biba na Hulanda bo ta por kome mas e loke e seizoen ta pone disponibel pasobra esei tin di ber ku naturalesa. Dus pa bo kome ya segun ku e Seizoen e or e e kosnan ku ta produsí einan i ya e kos mas prinsipal ta ya awendia mi sa sinti druk ku komementu mes mas mi bisa nan evitá suku kome mitad di loke bo ta kome di manera mas fásil pero bin bèk na e pregunta e kosnan ku nos ta produsí akinan kònkòmber papaya etcetera ta bon por bo ta aki bo kome segun e sistema esei. Anto no kome e kosnan pasobra e kosnan e ora ei bo ta haña mas e konan puro. Bo mester un kome manera aros ku tur rèspèt pa tur fabrikante di aros pasobra aros ta wòrdu produsí hopi kaminda na China, na Italia, na diferente lugá. E kalidat di e aros ta un ròl masha grandi. So despues di pan ami un kos ku mi lo skrap kasi sigur ta aros. Pan ta number un. Pero ya atrobe hende a puntra bo di aki nan tin ku bai kome ora ei. Bo tin wak e tipo di pan ku nan por kome ora ei etcetera pero vooral e pan pasobra si bo wak bon mas largo un pan ta keda bon mas korekto pasobra pasobra bo wak na lugarnan manera e paisnan manera Italia Spaña kaminda nan ta kome tambe hopi pan pero e pan ei bo ta kome awe mañan e ta manera un piedra. Mañan bo ta dal hende mata ke mesun pan ku bo a kome awe. Dus esei ta e mi ta kere e diferensia den e pan ku e pan akinan en general ta muchu bewerkt i por ta no ta kontené nada den asina ei. Ok, ok. Dus akinan nan Wijman ta bisa sikkelceldrager tambe tin ku keda bebe foliumzuur, mané un hende ku tin sikkelcel mes. Van nan geen mijter. Sí, un sikkelceldrager tambe ta bon pa e kere hasi sierto kos. Sigur regularmente pa e usa e foliumzuur. No ta nesesario pa us'é kontinu, pero bo tin periodos ku bo tin ku us'é. Anto e úniko kos ku manera pa bo sa ta dus dor di midi laga regularmente hasi bo tèst di sangre i laga nan wak e foliumzuur, B12, ijzer, etcetera, e saturatie, tur e típikonan un base regularmente, pero a largo plazo si bo ta us'é regularmente ta bon pa us'é ora den un lage dosering, dus no usa un dosering halto. Ok. Pero ta bon si pa keda usa ku sierto ku sierto regularidat. Ok. Aki nan mi ke trobe pa mi hasi mi tumor chikitu mi a Yuna shete siman sin kome nada pa geen haña suku aden. I ik bebe sierto yerba. Ik ben een yuda hopi mes. E ayuno a slink e tumor konsiderablemente. Sí, bo a bisa mi dus e ayuno en berdad e loke e ayuno ta hasi ta dus eliminá foutieve cellen. Anto esei ta loke sosode ora bo yuna regularmente i ta un kos ku un hende ku en berdad tin sierto tumornan ku tin kanser etcetera ta bon pa nan yuna pa eliminá e tumornan etcetera. Ja. Ja, I aki bo a bisa bebe tambe hopi awa etcetera ta hopi awa tambe ta yuda pa e tumor eliminarse pero e ayuno ta un rol grandi sigur sigur. Pero um, Sigur sigur. René, papiando di awa no, um, tin ora nan ta bisa pon, eh, bebe awa ku un tiki baking soda ku salu pa bo subi bo pH. Kan dat kloppen? E idea ta pa baha e nivel di asides den e kurpa. Pasobra pa e kurpa humano asides ta mas importante ku kanser. Dus e kurpa humano ta kontinuamente dirigí pa balansá e ekilibrio di e agides, asides. Pasobra si bo asides subi demasiadamente, gegarandeerd bo ta muri. Pone anto e p'esei pa un kurpo humano asides ta mas importante ku kanser. Dus dor di baha bo asides, bo mata di zuur, baha bo zuurgraad, bo ta habri kaminda ku e kurpo por bai konsentrá ora i na eliminá e toksinanan den e tumornan etsetera. Pero si e asides ta haltu, e kurpo no ta wòri ku kanser, e ta keda fiha riba eliminá e òf regulá e asides. Anto pa bin bek riba e e ayuno ku suku ku segun mi ta mi ta kòrda e nòmber di e persona ku a papia riba, Magdalena por ta, e ta bisa sa pa suku el a eliminá el a ayuna pero el a eliminá suku tambe. Awor kanser ta draai riba suku. Kanker sèlnan mester di suku pa nan pa nan por krese. Correcto, correcto. Anto ontsteking tambe, ora bo tin un ontsteking, e mester di suku pa pa mult pa keda. Pero si bo dun'é algu zuur, manera awa ku lamunchi keseinan, bo ta mata e ontsteking, toch? Sí, i awa i awa ku lamunchi, lamunchi ta un dje kosnan ku en bèrdat ta e echo ku e ta zuur, pero tòg e ta yuda regulá e nivel di asides den e kurpa. Mhm, mhm. Ok, ok. Good guy, bonochi, bonochi, Shonan, René Eva. Good guy, mi ta contento cu tur cos a bay bon cu bo, pasobra Good guy aki tabata siman pasa den programa cu grote issue cu un crematorium banda su cas cu ta contamina e aire. Anto ayera el a hañele met spoed ta bay hospital pasobra su luchtwegennan yan sera. Dus mi ta contento good guy cu bo ta na cas bek tur cos a bay bon. Ke men bo tin un camin de cruz pero cosmico lo duna bo e sabiduria pa bo sigui cana pa bo yega bo tin cu yega. So bo salud. Bon, pero awor aki, segun mi ta comprende, ta dus ok, dus ta di banda di banda un crematorium, el a yega ta bai hospital, pero awor a sali, el a bin bek, pero e situacion cu e crematorio a cambia? No, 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 t'esei t'e cos, t'esei t'e cos. Ya, anto t'esei ta su lucha. Yes. Ya, anto un dado momento por ta, e ta hasta añes, depende kon rápido e lucha bai, ku e tin ku verhuis ora un dado momento. Ya, ya. Awa, Ta einan, einan e clinch ta awor aki. Como ke men e, Sí, mi sa si lo kuminsá un rechtszaak, pero si kuminsá un rechtszaak ante gané, pa mi sa bon, laga e crematorio mi keda kaminda ta, pero laga nan paga pa bo pa verhuis. Aunke papia, papia ta fácil, no? No, pero ta einan, ta einan e proceso ta awor aki. Ta einan e ta. Ta einan ta e proceso. Sí, canso hopi, ja. E ta canando, e tin un camin de cruz ta canando, el a bai social media tambe, el a bai woningbouw, ja, el a bai gemeente, ke men, e tin su camino ta cana. Sigur, sigur. Pasobra bo ta mira kla kla ku ya e crematorium huma pretu ta sali. Anto ya nan ta papia over duurzaamheid. Mi sa na unda e duurzaamheid a keda. Korekto, korekto. I ta bon pa e bai un rechtswinkel, desnoods wak si tin jurisprudentie riba tipo di kasonan ki ka sosodé mas bia. Dus via un rechtswinkel por sali mas mas fácil pa nan zoeken uit eventueel of ja, via un abogado, depende. Dus si tin jurisprudentie, ke men si ta tin kasonan asina ki kaba ku kaso a wòrdu kuminsá kontra e um, un kontra un crematorium i ku nan a gané of algo. Pasobra riba su mes manera ta bisa ta un kaso hopi kompliká. Sí, pasobra wak, e crematorium, ja, René, bo mes sa, money talks. Mi digo para Exactamente. Dus, Exactamente. Dus, I anto por ta ta bo ta ta haña ku e hende tambe tin e money pa pone abogadonan pisa riba nan kaso, dus. Ja, ja, esei, esei ta sigur. Pero René, pa promé ku nos finalisá e programa, Papia, papia ku nos over di e aparato ku bo ta bezig ta studia, ku bo ta bezig kuné. Anto, ya, pa e hendenan ku ke interesá, nan por app bo, traha un sita, pa nan wak. Sí, ta asina ku. Papel den nan kurpa. Ta asina ku en bèrdat ora ku bo ta scan e tipo di tèstnan ku nos ta hasi en general tur e forma di tèstnan den elektroakupunktura etcetera nan ta midi e frekuensianan di e órganonan den e kurpa. Dus kada hende kada órgano tin su propio frekuensia. Dus bo frekuensia Rita lo ta diferente ku frekuensia di un otro hende. Bo frekuensia en general. Bo por kompar'é manera algu manera un aura, dus niun hende no tin un aura meskos meskos. Dus esaki e aparato ku mi ta bezig kuné ta kaminda ku una bes bo tin por ehemplo e stem di e persona òf un potrèt i e tur e datosnan èkstra, dus e fecha di nasimentu etsetera, e por scan e persona, dus e ta scan e frekuensia ongeacht unda e persona ta. Dus bo a bisa ku bo ta na Hulanda tòg mi por hasi un frekuensie scan op afstand i asina e bisa bo dus kiko ta e frekuensianan ku ta wijk af i kiko ta e kosnan ku bo tin ku usa pa koregí e frekuensia. Anto una bes tambe a base di e informashon bo por dedusí e ora ei kiko a kondusí na e malesa ku e persona ta kana ku e. Pero e idea ta pa e hendenan por usa e number di telefòn asina leu ku nan ke laga nòmber atras pa ora ku mi tin esei kla pa set up ku nan por scan kedando na Hulanda. Pero asina mes mirando e e bereidheid e Pues mi ta kere lo ta bon en berdad pa bolbe cuminsa bin Hulanda un tiki mas regular, dus cada tres luna of algo asina, pa ta bay haci un scan, anto pa bisa duna un programa di begeleiding pa tres luna of loke sea, no? Correcto, correcto. Pero ora mi ta asina leu, nan por tende, nan lo tende via bo programa tambe ora. Sigur, sigur. Niki ta bisa e aparato aki ta duna e frecuencia y ver 8, Kiko ta pasa? Mester sigui un tratamiento? Sí, e aparato ta indiká dus kiko ta e foutieve frekuensies. Manera bo haña bo bisa bo hey, bo lever ta un foutieve frekuensie, bo sta riba e lever, no sta en frekuensie di un virus. Por ta cytomegalovirus, Epstein-Barr virus. Bo ta entre e frekuensia ei, bo ta zòrg pa e kurpa tin e kapasidat pa por elimin'é. Por ta dor di introdusí un suplemento e por yuda e kurpa pa e korigí e frekuensianan ku ta foutif. Julie di bin Hulanda ta mas bon berdad. Esta vaina. Pero ya, nos hende na Kòrsou tambe mester dje. Poko manera ke benda. Pero awo, René, un um, konsulta asina ku e aparato, um, kuantu bo ta kere e ta dura? Ongeveer. Bon, un konsulta di aparato bo tin kere bo tin bai pensa, bo ta papia di prijs of kon di kiko kuantu ta dura? No, e durashon di e konsulta. E bon, e ta basta ekstenso pasobra mi tin ku mi ta bezig ku un formulario pa tuma tur e data i historia di e persona, pero un dos pa skibi daarna kiko tin ku hasi tur e kos, e por tuma sigur un dos pa tres ora. Telefonisch? No, no, no. Esei ta e test ku mi ta hasi. Dus e telefonisch uitleg ku nan por haña ora ei, esei bo tin ku pensa kisas riba un half uur, òf bo ta haña e via un mail, etcetera. Dus pero si, normalmente un half uur, drie kwartier ta e pa e uitleg i e kontestá e preguntanan. P'esei kasi, p'esei mi kasi mas tantu posibel adelantá, dus via app ku hende por manda e informashon kiko nan ta kehonan ku nan tin. Pero tambe ta importante pa sa ki operashonnan bo a hasi. Pasobra pasobra operashon tambe ta kambia bo frekuensia etcetera. Kon bo proseso di nasementu a bai, kon bo proseso a bai di bo mama ta na estado di bo etcetera. Ki malesanan bai a kaba, si bai a aksidente etcetera ke kone ki dia ki edat bo a haña e promé regla, bo manda kuantu e embaraso ta tin, kon bo a sinti bo durante di e embaraso. Pasobra einan tambe nos ta mira un diferensia. Tin hende ta sinti nan durante embaraso perfekto de maravias, otro embaraso ta bira un kamin di krus. Ya, sakamento etcetera, subimento di peso, bien e kos kompliká. Korekto. Nos ta riba programa. Si bo ta bin novèmber. Novèmber? Si, dje aña aki. Ah, ante oktober, bueno, por ta masha bon, bo sa. Por ta masha bon. Pasobra awor aki tur mi yunan, kleinkinderen, eh, tur ta aya. Ok, ok. Aki na Niki ta bisa tremendo, mi ta keda pendiente, mi ta hopi interesá den un midimentu ei, mi loke sa en berdad e prijs ku e lo bira, e kosta plaatje. Korekto, esei ta tambe ta importante awendia. Sigur, sigur, sigur. Sigur, sigur. No, eh, um, René, sowieso nos ta keda den kontakto ora ku um, eh, bo ta zover ku e aparato, mi sa ku bo por ta bo por traha un promo, bo sa mustrando e aparato pa e wen nos hendenan por haña un beter beeld. Ja. Eh, kon e aparato ta i kon e ta bay funshoná. Uh, mi ta, mi ta komprondé ku e aparato ei uh, lo ta ideal ku ora bo ta kinana e hendenan mi hasiele personalmente serka bo, toch? Sigur, sigur, sa mi ta laga opinion, si. Ok, Sí, ok. korekto. Ok. Uh, uh, nan ta bisa Dòkter Martina mester bini den Randstad, no Almere. Ate, awe ko ta sinta. Sí, sí, sí. Awe kos ta sinta. Ke men, uh, Chonan ta yega tin ku yega, anto de ei ta wak ta na unda, unda por, unda pa bai i unda pa bini. Bo comprende, Shonan? Di ke men No, pasobra en dado momento ta logá di keda ta konta, no? Korekto, korekto. Pero kaminda tambe ku bo por risibí e hende, tòg? Korekto, tambe ta un ròl, sí. Sí, bo comprende ke men Niki di tremendo informashon, hopi danki, nos ta keda pendiente. Sigur, sigur, mi Niki, mi amor. Amigs, nos ta keda den kontakto. Anto, um, ja, manera m'a bisa, m'a pidi René ke e traha e filmpje, m'a yegi mira un potret di e aparato pasa un bia, ke men si e por traha un filmpje um, kon e aparato ta traha, etcetera, etcetera, lo mi ponele riba wall di Pika Pika i tambe riba mi privé wall, anto TikTok, anto asina e ora ei bosnan sa i Di mes René lo a laga mi sa ki dia e ta lo ta bai ta na Hulanda, anto pone bosnan na altura. I bon pa papia un kos kuenti di kada tantu tempu den e programa pa kontestá preguntanan, dus por ta por manda nan pregunta vooraf ta renta bin on air kontestá nan, por tin e posibilidat tin, tin e ku e hasi. Awel, sigur sigur, sigur sigur. Florencia, danki mi amor, danki ku bo ta tei. René, un ta keda mi nada otro di yama bo danki, mi ta spera, mi ta kere tambe ku nos hendenan a bira mas konsiente awenochi di e malesanan, kosnan ku ta komo for bou di nos hendenan, nos rasa, laga mi bisa asina, mi ta konsiderá mi mes komo nos rasa, ounke nos tin e koló. Beige aki. Pasobra e koló, lo, na un bon ehèmpel, manera bo koló asina i e forma di kabei ta brua un dòkter ke no lo pensa, dan so nan ta mira bo pa otro ku bo ta. Anto, laga, anto ta esei eigenlijk mi kier a bay bisa, pasobra mi a hasi my heritage, check mi DNA, anto M'a keda di shock pasobra 14% mi tin hudiu africano Egipto. Imagina bo. Mi di waar! Un kopo ta! Ke men pa bo mira. Ja. Dus mi di hè, ta p'esei mi ta bisa mi tambe ta kai bou di e rasa aki. Sí, sí, sí. I tin ora esei ta parte confundiente, pasobra bo mira su uiterlijk, bo color, etcétera, bo ta pensa, no, bo tin e cone, pero bo por manifesta cu nan ta p'esei ora nan no ta bin cai nunca riba e solucion cu tin tras di dje. Correcto, correcto. Dus Bueno. René, mi ta kasha masha agradecido mes, anto ya, nos tei, pika pika tei pa hasi nos hendenan consciente con pa Consciente. biba. Ja. I Siña konosé nan kurpa i kon pa atendé i stima nan kurpa, di ta mas alerta ku un ta kos pasobra bai dòkter, anto dòkter bisa mi esaki bai bebe esei bo ta bai tum'é bebe. No, mi ke alternatif, mi ke kura, mi ke sa dikon. Anto einan pa bai paka an, no pa bai kita doló, no pa hasi nada otro. Anto ban biba mas natural. Kosnan natural, pasobra nos kurpa ta di naturalesa. Ami semper ta bisa esei. Esei ami di. I ta bon tambe pa bo bai un dòkter ku bo ta mas informá, no? Bo por puntra ora e spesifike preguntanan, etcetera. I ya, e bo bo no ta ora ku dòkter bisa bo si ta strès, anto ta kla. Bo so bo ke mas informashon, etcetera. Bo por bisa spesifik ora e tende mi ke pa bo tèst, pasobra esei mi duna duna e hendenan e informashon, hey, pida bo dòk, pidi bo dòkter tèst tal i tal i tal kos. Anto hopi ya ta resultá ku e tal i tal tal kosnan, ya, ya, a ta sali nan no ta bon. Korekto. I nos aki na Hulanda, nos mester eksigí, dòkter mi ke bai tèst kiko, dòkter mi ke bai hasi tal tèst. Pasobra bo ta paga seguro peshonan Korekto. No, no laga, ato, ato esaki, es maera e lubida. René, promé ku nos sera, e bendita antibiotika ei ku nan ta duna bo, e ta, e ta mata e bon bakterianan ku tin den bo sistema? Bon, antibiotika por lo general ta pa mata bakteria. E problema ta ku ora bo tin un virusinfectie, tambe nan ta bo antibiotika, anto e no ta yuda ku nada. I tambe asina tin hopi hopi dor ku antibiotika ta wòrdu usá asina tantu aña kaba ku tin masha resistensia riba e antibiotika. I p'esei nan ta bisa un un grip ta kura den un siman ora bo usa antibiotika, e ta kura den shete dia ora bo no usa. Dus mihó no. Oké, oké, e ta duidelijk. Paso pa mi, mi ta bisa ya, bo usa antibiotica, e ta mata e bon bacterianan tambe ku E ta mata bacteria, e ta mata bacteria bon, e ta mata bacteria malo, p'esei i tin onderzoek kaba ku por ta bo dokter di kas lo mester sa, ku ta indiká ku asina ku bo usa antibiotica, bo tin ku usa probiotica despues y hasta bin resulta awor aki cu bo no tin cu wara te ora pa caba e cur di antibiotica, pero durante dje cur cur caba bo tin cu usa probiotica. Biotica ta e bacterianan den e tripa, dus bo tin antibiotica dus cu ta mata nan y bo tin probiotica cu ta stimula esunnan bon. Awel Rene laga mi bisa bo, m'a papia cu mi dokter over di e probiotica El a bisa mi, is nooit bewezen dat het werkt. Tin onderzoek kaba ku ta ta demostra esei. Dus e no e no ta bij den su informashon. E no ta bij. Of e no ke admití. I bo por bis'é, kalke mucha por bai Google of bai PubMed bo ta haña e informashon ei. Klopt, klopt. Dus ja, shonnan ke me asina pa bo mira Esakinan ta kosnan ku nos mester ta alert pa nos mes, pasobra ta nos kurpa, ta nos responsabilidat. Dus, shonnan, mi kier a yama bosnan danki, Rene, masha masha danki. Nos, nos a bira mas mas konsiente, nos a haña hopi informashon, anto mi ta spera bo haña bastante yamada, bastante app. Bo siman lo kuminsá drùk, manera. Call agent. Korekto, si, si. Si. Anto, um, ja, nos ta keda sowieso den kontakto. Anto, loke nos a papia, ik kom op terug. Bon, great. Bon, danki, Okay. bon siman. Anto, tot ziens. Igualmente, un plaser. Tot gauw. Si, doei doei. Shonan tur, mi kier a yama bosnan tur un bia mas danki, danki ku bosnan ta tatei awe den Pika Pika, un tema um, ketu bai riba nos salú. Sigur sigur um, hasi nos hendenan mas konsiente um, riba nos salú pasobra si nos ke biba largu, anto nos ke biba largu salú. Bo komprendé? Anto, um, ja. Eh, danki ku bosan ta tei. Bon siman. Anto, otro siman, otro siman, no tin pika pika, pero por ta horario mas trempan. Pero lo bosan lo tende. Ok, keda pendiente. Danki mis amoresnan ku bosan tur ta tei. Danki pa bosan sosten. Kòrda share, volg. E úniko kos ku mi ta pidi bosnan. Danki, anto te próksimo bia.